Ne mami wuri nimbula. Kemani na me mami wai ni mati. Ne be matagali mati kerenga. Kemani talanga na katumba. Ni be kali lebu bibinaka. Kima mindau nganrewa na dela ni burongo. Ni bosofe ke mami na ne mami kalau na mataka na indai. Lumuti au na nomu ni tamate me ubande otaka nomu ni bosa. Na kena ibabante o ni nganrewa. Me ke mami na suka tala katoki na mata muni. Wakalo ngata taka na non rumbula na lubia muni. Era tigora na mataka na indai kira na barongo me na besai viti. Besai buru me ke mami na vakantina dina taka ni tamai ke mami dina. Ke mami na lubia muni. Ni rokobi na kalau na mataka na indai turana na alotamu. Ni kauti ke mami na buno tito muni no muni bosa. Ni baka mata reita ki ke mami me ke mami reiti ke muni. Masyo na baka binibinaka na muni Yesus Kristo na baka bulan dinan daloloma duonga. Amen. Ndami so mutale na mataka na indai. Wakalo nga tatay kanda bata na kalau. Kaya mani na mens ni tigo itumba nila kumai. Sa lala sarto baka levo na lama ni vale ongo. Ni rani rei may rei da kina indo na nomoni dami. Anda baka binibina katakatigo na kalau na mataka na indai. Kako ni tigo itumba. Malata levo na kao na sarava. Lako may loma makako na dalata. Na itugutuko na mataka na indai. Kaya mani keda na mens ni tigo itumba. Nila ko taga mai, nila ko mai ni mai dambe. Na indambe sa lala tunggo. Kaya mani na dambe tiko, ntoni indambe. Lala tiko ya samu, labe tataka na lingamu. Raita nga na linga kaya mani na mens. Ngol sa rakina. Dambe na indambe. Ningol may loma. Malata na itugutungo kaya na bukay kanda. Na mataka ni singa na indai. Ndaba kami ni binakatakatiko na kalau ni kuwa. Usabi kinda bagi sa katsiko. Kaya mani kaya na ngole maya na mataka na indai. Mane wasawase may naitasiri. May korbo, na wasawase o berata. Na wasawase o nausori, wasawase o rewa. Na wasawase o kaya mdo na wasawase o nasinu. Na wasawase o suba. Kaya mani na wasawase o rua na mosi. Na wasawase o kandabu. Lomay viti. Na English service. Kaya mani na Central East Division. Ni tigora na mataka ni singa na indai. Nimbula binak. Sa kita pa kaya mani tigora na yata ningone turanga. O Yesus Kristo. Kaya mani na ala ko tala man nabi wasa so. Already tal bili may bulia. Tigora na mataka na indai. Nimbula binak talabili. Na wale na tigora na mataka ni singa na indai. Kaya mani kalasar nabi wasa wasi. So rangwala may balangi. So kaya mani nabi tikin ang Kristo ni nanungo mo ni may sokalo bati kimami. Ano matay na indai. Unisa nga dito ko dala. Endo ito nga na matabuval en dalawena. Mula talaga ito nga wika mo ni na barong may balangi. May Europe. Ito na barong may Amerika. New Zealand, Australia. Wika mo ni na samati ko may natokala lama. May na Golden Heights. May Sinai. Makaki na may Iraqi. Kaya mo ni na ngone ni Viti na tuna Bridisami. Nilakot yun na bese bura-bura ni Bula Binaka. Sakit na pagkamani. Kamani na tigo na debo di Pasifika. May Samoa, Tonga, Vanuatu, Papua New Guinea, Cook Islands, Tokelau's, Kenabi, wani ano tali so ni Bula Binaka. Bula Binaka talaga sa Takau, talaga sa Mayo Clan, Clan Rosaba Row, wonto tigo na wang gabuga Kirandini, kalungata tigo na ilakalakali New Zealand. Nawali mo na ngola tumay na matahan na kuwa. Bula Binaka talaga sa Wara. Tamay tali, puno nga tapo barong ito yung may kinamatakan ni Kuwa, na wali mata na ngola ito yan ni Vale, tarubida lati valilay, wakalo nga tayo maniti ko nakalo. Taltala amin, ikirandini may dalay balewo, na wali usar na kakana ni singatamo ni Tama, na wali usar na lakot yan na noa, wakalo nga tayo manrochi ko nakalo, wakabiyotini. Bikya mo ni na siyamati ko may nabitikin na ngo'y Karisto, ano mataka ni Kuwa, sakit na pagkaman ni sakatigo na yata tali ningon turang o Yesus Kristo. Barangan niyo ba kay tabi bikanda, na baka rita ka nga ibida na ka, matay, na nonda soli na nakatiko na singa, baka raw muka na madaw mainggo. Na nakatiko nga isuwa, na nonda headquarter nga. Binakabakalibusar na soli. May na tiyune may adabo mainggo sa kapanto ni dabo ka na suli. E na beisinga sa lakotunga na bakaduru ilabo orto na marama kelaila isarabano undolu dono singa. Sa lako da kamele tini karono undolu
Gose kan beira na be kanta walangan all nations beira na be tigin yang oi Kristo. Era sa bakayo mai menta mai daka na noa ai dona wanga ni bola sul me ono bono ni daka mau mai wei loku ola to merto wa vitamani gore na ni tu dau. Rato lutu esele $5 nan dola. Santona ka na be singa nga sa monitiki na barumbuka. Ala ko tunga na baka tursoli na nonra sa toko na tiko mai na raibotu embita tiko na kalu. Nangaunong ko ka sa sakatal nito na baliliw etiko. Raida kita tungo na gym ko ka, na Central East Division ko sa Seni Roach kenta tu. Tula ko man na dom sa na sakatal nga ni Roach kenta na stadium. Kaya guys, songko kedo biti sa sika ni madala raw ni lalango. Kaya lako bata na isaw ni vale sa lako tiko. Tarasa na taranga na bali ni luto. Binakabakaliwa na soli. So sa sika ni waraka na ngaw ni soli na mo ni bula. Sara lako tungamay na non soli. Binakabakaliwa. Singa barombuka non soli. Bekiamo ni kental nga na ital-tal kede biti. Nanonda mbosi taletinga ena singa barombuka. Dan nama mbosi tiko. Lako tinga na soli na mbosi tiko. Bida na ka lelebu yung tanto naman na wetala nota ka membaleta na nonda lako tika ni kinamba ki maingo. Bekiamo ni talanga na ital-tal kas kaya ni biti na besa ibura-bura. O binakata mo ni natakawa kaya naman ni registration. Ni men's WM kena youth. Ni mbera ni dawa na madhaw maingo. Bako to may berto na bunibol lebu. Kaya buku-buku ni bunibol lebu. Kaya to na tika na balibol-bola. O babi ni binaka bikim do ni waso seru en bibalo tek lebu mai bunimbau. Nimbulo binaka na lako mai bunimbau. Kaya ni tika na matakan ni kuwa na walebu. Labatan na lingam ko lako mai bunimbau. Ya rasa lako ting mai ni kuang girti ko mai tono marama. Arto sala ko ene na lubi kirau. Kirau se tiko mantangay walo tungo. Au tuna tiko bira na singa tamu. Nio binakata mo voluta ito na iwalo sa denre tiko nio voluta. Tobole nga mo sacrifice na ono nga na madawa. Malato sa na control takakina na denre o lako durumatiko. Ando na marama ang girti mo na matango tuno ko taltala na kalawin dina. Au lako tunga mo lita kanda karo babonte ki ondo na beauty ni kay balangi. Usali sumo tuna raw ki raw bia blessed takiko. Malata ni rosa vital no baka beauty ni sa vengo na gunengona. Ntaro sa marre mantana sawa-sawa ni kalo. Ane singa tambunga ngai madao tarabana madao ngo $7 na lomalai. Kalau isa ni kalau ni all nations. Ko isa ni kalau ni Wesley, ko na kalau nga ni nona boss. Ni wano no tumay na kalau may lomalangi na loka ni matana me totak na rambula uirandodono na elon ruwa. Ko isa ni wano no indua talaka wano no tingan nona boss. Cerma indua tinika ruwa wano no tingan na nungu boss me no bakador. Raulante nga na biotina na boss ni kalau $7 na lomalangi. Kalau sini takkan mana tutu bakal lotu de tiukina, sana balabu ni nonton lotu, sana mata lotu dawan telewena, se koroi ni bola tambu dawa etiko weekenda. Koya takkan tinga, ena nono bos. Babi ni mana kabikem to me korbo, nabi bakal lotu takia bakal dori mai mbure rua. Antor kana sina ini temata mai mbure rua, ni bulu mina kana lako mai mbure rua, itiko na mata kana indai bakal ngate kia mani itiko na kalau. Ne warro itiko mai na waswase mai nandi. Nabi balota ki mai mbabu. Kita oleh sokata nabi balota ki mai mbabu. Ana barombuka na mata sauti. Santo na kana sina ini tamata. Lebu talanga na kai bi bakurumbu ita kita kawan na kelu. Weira na seng ni lako rawa. Pe matangali besu besuka na non rambula. Sava karete ko ngana kelu ni ko ngana iwale ni lenga. Na wale usarvi kem do menandi, kem do mai siamo. Tal kasi may siamo binawa lebu do barro ting may na worship team rongo binaka may siamo roto bagay tabiti ko may mbabu lebu na yalo era may bakamulay ena non tabi bakalutaki kaya binakata me tiko batikay ko na klo ena besinga iyo malako na bibalutaki
Bala tana pono nga release kina kalau na madi uros ka bulu ko alo ko montong kai lako baka loto takir na leni bi pono ke nga baka buli di mer baka mbau tana ka ko sapo sikina bi kemdo kamondo kila au na tiko patiki kemdo na bi singa ke nga. Goyan yo thalata na baka lesialo o bakuai ko na kalau mela ko patiki ko na bi singa. Gau sa katiko ko na kalau ngano no bos. Au sa tagabi bulutin kalawada. Ana singa barumbuko sang kay di so mulai sungata na bi balot ke may babu. Au tiamu sa vital may suba. Au la tim may bola ka may tapos tay singa to ka sa vital ba kinaluri. Sambong ile boleh na chin ka dua. Au sa kilayo mo sa mo de toro punongo ke sango no to mbambo ko kirona la ko batiki na kinaluri ngo. Au dure na utriga harbari de tu mai kiana sinen ke balang. Kilara turinga rasa bukrotu. Arwari de mo sa bangan ngo. Au sakani buk mai. Dona wawa lili usatungo usa kereser ngam tu bit suli bion tono rum. Ar tu mani suli tono rum mo de mai kiana mbogina barumbuka. Barwai usa mai tiku tali. Ya usa ba bini binaka. Ni satos tiku ngana kalau gena nona dak. Kila kau numa tiku ni obura sandrendre sang na kalau satos ta kendo dari batang ngene. Balatanga ni osa ni otoso mate tiku kena kalau. Orang itu kena nandrendre ke buru. Balik ni satu kena tuan nandrendre yang na level itu kena satu kena nandrendre. Buta tungan nandrendre rise up to another level. Ona rai na kau banggerati ko na lomani level ko nandrendre tiko ya. Sangan yo tangi tiko na lomani nandrendre. Rise up to another level. Kakuni baka lomani ko nandrendre. Baltanan rendre asale sumo ti mana kalau sabaka terata lengan kalau. Kaku nama sume kaku nan rendre. Sabaka terako na kalau sembara bantu ni sarabi na lomba nimba ini raw. Ko sarabi tu ngana lomba nimba ini rendre. Ar karilista ki kinoko mai pura-pura dona sotaba nan rendre. Balatanan rendre ngai sarabi ki na kalau. Wili kana ibola tamu na ibate ki buna bata kila na kami na kada wilika. Na breakthrough nga ni kalau nama tu daki. Oi ko sabang kasi maya. Sa doon mo singone ti ko sabi hamba kitin kau no babalo sa balubin. Ako ang gori. Ko tani o kita. Na wala. Tapos suman de na tama. Ninda metalang raba kalong ate ke mani nakalo. O irang ko rakau tu ni lako ko. Lewo nan rendre rat rumah. Au ba bini bina kata kiamani na tama mai au marauta kan mai ngasi lewu ni All Nations baleta lewu na tama kau oni tuya sangu membaleta na toso ni daga ni kalau na wale usar do bakar sing lau reitu na nonra bulan na tama ni sangat tu nonra singa tamu tunga na singa tamu ni tina singa tamu ni ngone ko boleh tu ni boleh tamu na singa tamu ni tama dan lawatu ngau kianda. Orto na weseler to usaha singa tamungan ni taman pulau maci melako pati kena singa tamu ni sebu kento to usaha ngai ni kuah sa anda ngai lawatu ngana be singa tamu ni tama sakai tiga berhenti ni sana ngai yang bagi mengo sana biu bantu entona singa tamu mentari singa tamu ni tama kita kina na All Nations sana biu ambaki sana singa rani tanah dintu itu bangoka. Ya nambah kemengkor tu nasi katamu ni nangone sama tal tunga ni sigangan itu rubatui nasi katamu nangone. Ada nama ramah amata juga ya mata rana numi mana kau belatai. Reda na tinamu reda lubemu kaya raba singa tamu kina kenta na tama sakilati kona kalau sa nonta singa tamu tunga ni tama na bei singa. Yang sambos tu yang lebih balik. Nikuan na taurtiki nandona lesoni membaleta na tama. Ka tiko na kanay talanoa na bola i esteri. O se walu na tiki na itini ka lima kena tiki na itini ka ono. Goga ito na vim sa berasarangan na kena sulivia. May na tiki mo ni sungalotu na nonra ngayon na marama na may conference na may bulitaw doko totolo na release ka na kalo na theme sa wakata tarati ko may dabasarti nga
na matakalele ni nonoa. Sangka release tak tu kile biau na turangan na theme. Fathers are the key to revival. Nangau na e barai ta kine biau na turangan kay reida na velu nindo na tama. Na kai baka taraki na klo metamanda ko. Ni kaya tisu ni rato kana tisepeli turang ochoni baka buli di rato no na tisepeli. Na masu ni ba buli di kito. No mani tisepeli kay ka ko ndo masu do kaya tambay kema mi mai lo malai. Our Father who art in heaven, our Lord be thy name, thy kingdom come. And don't come be na tama. Ukatini ko fathers are key to revival. Na bosu ko na revival ni o mai tu na dona lama ni bai sa baka to kai na chaos. Sa sanga ni dona nui. Baka na kai ava tiko na bola iskeli tol sa bulu kabitu. Era kai na Israeli sa sanga na nema mini. We have no hope. And we are totally cut off. Nge rongo menando mani tama. Ora ni kilike mani mana ke mani bulu-bulu. Ndendre la boni la kodruma. Ton ngale ngole bayani au bia wili kamandanga vikenda na italanoa katika na nonda theme na bola I Esteri wase walu na tiki na itini kalima kena tiki na itini kaono. Sanga ilaku mai, sanga ilaku ya ni mai na mata ni tui ko mote kai, ia sa wakai sulu, ena I sulu waka tui, sa pelu ka bula bula, kena I sala koula leu, kena I sulu line ni mataila lai, o loka loka ia sa reki kamarau na koro o susani. Sa nonra na ciu na rarama ke na marau na reki ke na bakaroroko. Then Mordecai left the king's presence, wearing the royal robe of blue and white, the great crown of gold, an outer cloak of fine linen and purple, and the people of Susa celebrated the new decree. The Jews were filled with joy and gladness and were honored everywhere. Sangai lakoya ni mai na matani tui ko Mordecai kasaba kai sulu na sulu vakatui sa pelu ka bula ke na sala koula lebu ke na sulu lineni matailalai ka loka asareki ka marau na koroko susani sa nonra na tiu na rarama ke na marau ke na reki ke na vakaroko. Then Mordecai went out from the presence of the king in royal robes of blue and white with a large crown of gold and the garment of fine linen and purple, and the city of Susan shouted and rejoiced. For the Jews there was light and gladness and joy and honor. Makataka na tingin bola tambah ni berinda dabu kalau ya ni non telesoni, en matakan indai. Non telesoni tigo ni kuwa. Fathers are key to revival. Dona bosan bimbingo na bosan na revival. Beleta bakan rati dona kasa modetu. Bakan bulan-bulan take dona kasa matetu. Se mai labeti dona ka salutu tu. Yan revival. Na baka tigibu etu na toka vikanda na ngau na sa mai baka rai tagi kina be chekope na isulu na Josefa. Kakambasu tu sa tuki na nandra sa mokoto ko na romgo sa tangi.
Isena luvengo Josefa. Ersakani ko na manu kila ni manuan. Tangi to ko ngai retusanga na to kai Joseph merto bakalingu ko ya. Ragai kavango ko ya. Na rawango sana kau tiau kina imbulu-bulu. Lako Joseph alai lasu tale na wati Potifa bale vivesu. Adoma ni bangandeo tangan na tanra. Salei value taki. Ada nandau singa. Ena lomba ni benua. Vida matanemba ke roko tiga na itala nongoka. Rato savaga garaka kane na tokana. Rato salei redi Josefa. Sanga ni bata ke leiko Joseph sangai. Ada nanga udah sanga ni kino rawa. O Josefa na ya na bina kata me bagaritaka ni okoi o Josefa. Sangai ka ko virto na tokana doktor wala ko may viha. Come close to me. I am Joseph your brother. Kaya o Joseph na tavi mundo ko onda wa bolitaka HPta. Dawa na numa bagadavi au na kalawe kautiu mai. Me mai waraka. No mundo onda usinga. Meka kuni vile tina lo mundo. Pada wana tamanda to ratoka imbula vinakatiko. Dole kauti ko mai. Saratole tuku na vei Jacobe. O Joseph se mbulatiko. Segani vakambau toko. Tukuni ni saya vena redo ko na gingi. Gingi vakaturanga ne Pharaoh. Mai itipita ni salako ya ni melei kauti ko mai. Sangai lestal mai. The Bible says when Jacob saw the wagons that Joseph sent to carry him, the spirit of their father Jacob revived. Vile sangabulu nambaki na mwave tu na koe na imbulu-mulu. Ina imbulu-mulu na raraongoka. Ngai basika ni to nanraki e bakabuna na klo. Ngai kunikina na revival. Nanraki ai ngandrevi tiko i viti na be matabu vale e buru endai. Ni kosa focus tiko na bula ni tamata na ndendre na drugs na climate change. Obia kaivi ko na mataka ni singindai. Na iwali nilenga na klo. Kia mani na tama. Dona ka mimbi o kenda ndarani. Kenda, fathers, are key to revival. Nindaraiva tiko na ifolo tambu. God has destiny to every male child. Yatama nangau na samburi o tikino yatama. Nangau na mai taraki na nai vala da. E lailai na kuita imbuta na kalo. Berao hivi ke nangata. Lewe suli yatama. Mbala tanadaba. O yatama suli tiwa na ki ni breakthrough. Mbala tanangau na mburi ki na yatama. Ngai vango na kalo. Ngau mbula tiki. Let us make men in our image according to our likeness. Wakati undoro sebulkon. Let them have full authority. Sa release tiki yatama na full authority. Come in a man's fathers are key to revival. Ningauna e valata na tama na nona role and basika na drugs. Na basika na climate change go ni sanga ni vakava na tama. Malata na ngauna sa na ibakatikibu wasetolu na ngauna sa tunrubiki na yatama mai na nona sa kania na kau ngatuko na bango na klo. Tikina itini kabitu, tiki ronga da babinaka. Na kai tukuna na kalovi atama. Tikina itini kabitu. Then to Adam, he said, because you have listened to the voice of your wife. Tama, nila yombe na tama. Iko sine ronga da talen donandom, ona second qualified. Iko mo ronga da tinga na domonikalo. Ronga tiko nan domonikalo. Balata marino kota mai na revival. No matabu vale. Tuko na bango na kalo viatama. Because na tina kabitu, you have listened to the voice of your wife and have eaten from the tree about which I commanded you, saying, you shall not eat from it. Curse is the ground because of you.
na curse taki ni gele, curse is the ground. Kota ngai terang, oh sa, ndraki the climate change. Nandraki bango kasasengani tau yava liu. Dau sa yava kina. Na kalau ronga kuasa berbontu ni besau. Na nambula talangai seng ni besau. Nandraki totoka ni bura-bura, entonto ni mekaku ni besau. Besau nga ni sa kasta kitiko nanggele wana tangane. Fathers are key to revival. Dotono merau kuita magale boivi. Boivi doanga na mosi sudu ngone. Ya tama. Kasta kisartunga nanggele. Nanggele ndabi tukina na vale, nanggele vivi tukina na motoka, nanggele mai rokina na wangabuka, nanggele lako kina na vivi vakatora na kitag. Ni sa kasta gitu, sa baloloma keda na kain dono medaka. Duri mai fala, da kawana no muitabi. Merani basika na vinaka. Salah ko tingo mai na indre ke ura-ura na dodonu sa human rights. Mesa toto wata na non dodonu, elewa ke na tangane, no, na loma ni bai ni kalau, e hulu tingani elewa na tangane. Tamatalo tuwa Kristo sa kuitiko na indre ke ura-ura. Tuda ke tiko na tamatalo tuwa Kristo. Una dawa imbiti ko tikin na kalau na tama, você que há, não você nem kalau. Siranda na ngalu tiko. Kilani kita halako na kasi levo ni be sung lutu. Dole reda na turanga na prime minister. Kita usahabi talon oti may kinoya, may World Harvest. Sanggar tutuko na naboni tal-talangasi. Kasi leo, ang kasi leo nga ni Ola na isan sa malayong usunta to PM. Saan doon? Ito sa lako, ito sa lita kanina ito kamunangan ni baka binibinakan ni sa Prime Minister Vito Koni na loto sanggay boss. Kasi na ituko-tuko kita baru tuko nang gobi kemani oni sakila baka binakato. Sangan ngai tuko ni gomo ni sangan nikila. Sao nikila binakatiko. Ya kita na tuko na baleta gona nito ya sana kena kavya kita kina nakalo. Lago na kasino. Na isang-isang ni sing toko na kasino. Nandrabu-drabuan sa tabo tunggu kabiti. Nintola ko na kasino. Sana kayo baka nrautagi na nandrabu-drabuan. Leo talaga kito wasya. Sakila kaya tigo na tamataloto ya. Wami bibikan na tama. Na sakila tigo. Kuna compromise. Laka-laka ng mbula. Iko na lain dure na matenikalo. Chope na nga na sa namuriko at tukino setani. Sa yali kaya nakakita nito na may sa sarendo ko. Yali na lubiana, yali na tamata, yali na manu-manu, yali na mbula-mbula binaka, yali na itokani, tuno ko ya. Ira kaya nito kavi radidimay, era sandren rabakiao. Ngai ngalu tu na kalau tol sabul korona wasini bola na chope ngalu sartunga na kalau ka chope dina ni ngalu ye bulatiko. I know that my Redeemer lives. Tu na watina chope just curse God and die. Iko boss tu mbakane elia. Stop tu na kabina ka kakuni bikala. Hold on to his role as a father. Tunakawan kalau kau ni kau tani talangan ng gumbula. Kau na baka video binaka tuha kibiki mo ni. Sangan ni velu binaka, sangan ni tikoy nake na velu ni ng gumbula. Tikoy nake na velu na nomu di velu na kalau kina ng gumbula. Ni kau tani talanga
na bawi ni naka. Nangau na sudu kina tisu me mai karua ni atama, gai vango kana Aisea wa seono na tikina e viwa. Ronga no wili ko mandanga vikenda, ni bosotio wa se viwa na tikina e ono. Kana I vola tambu babalangi, mbaleta e matata waka vinaka toka. Na kai vi tukuna na kalau. Ronga, vango na kai tukuna na I vola tambu Aisea viwa ono. For a child will be born to us. The child will be born. E kena karuang ko vango na tikini vola tamgo. A son will be given to us. A son, a male child, a son. Ko tigwa to be a father. Every son, every male child will become a father. Ambitoro me weekend da sudu weekend dona. Soli me weekend sa sudu me weekend dona ngone. Sa soli mai dona ngone tangane. Ko no me play ta kana role ni father. Fathers are key to revival. Duri na tama, and then duri na tama. Sanga ni nonra merna mbeta ki na marama sir no ngone. Tuna kai tosa ni bakale le liu na vose tuko na tiko vango kana I voltambu ni na selia na kalau na yalo ada boleh malakai wase va tiki na ono e tuko na tiko ikia to turn the heart of the fathers to the children. Kana malambala ke sartrati ko na drugs na ngone na tamanga senga ni play takati ko na nona ro. Malate ke wa bukida sto na bango ana boleh malaka santo kati kamani ko na wabu. Mana vela ti makau ke na vela ti wo. Via semati robo winaka ko na study tagi malaka ibo winaka. Turn the heart of the father to the son. That's revival. The fathers, or to turn the hearts of the fathers to the children. And Sulevika and Nakalo. The revival will come when the heart of the father turn to the heart of the children. They Sulian Elona, Arado the Kavana, Nangauna Savia, Vigoma Kino Elisa, breakthrough, ni me double taking a person, Koyangai Kavin Gonsa, Lakomenigim Gong, Natambagu, Gai Lutumai, Nailotamana, Tigo and Tutubioya, Tigoma Koya, Sabakarota Kibiko. Nangauna Bambula Sarusa Kino Tisu, Koyaka, Tamangu, au Kilani oni Santa Rongo Viautinga, Yanabukunrango, Rongo Viau. Bito manatamana na yalo etigwa merani breakthrough kina kene mbulu ke Lazarus. Fathers are key to revival. Sanga nito tono menda na batronga na kaya do tiko ibiti. Na pleta kanon do rol tama. Kono na mga mombita na kakana na ndala ni tebeli. Si umbita na ilabo na mbao sinena. Hiko o pleta kanon no rol esa father. Merawa ni otikina na lenga lato. Na otikana na ilabo ni matri tu. Na basanga me olia na climate change, olia na drugs ala to go ibiti. Na iwalga ni lenga na bosse ni kalo ke na kalo. Kanda ngana tama mendanduri. Balata na kalo release tawi kana let them have full authority. Oja sanga tu noko kena makabiti rovali beni rovato uruburu sanga tu na bang nakalo fruitful and multiply and subdue the earth. The word subdue to bring something under control. Release takiviata manabosea e tiko vigo na power. O control takanan raketu na buruburongok. Sanga ni tiko wana tevoro, se tiko wana lotu se matani tu se na manua given to the fathers. Kanda na tama. Liutiko tama, liutiko. Kuni muri. So na matabu wale sa kana kubutiko na osi.
mai liu. Kareti. Kunio bia osi. Watanan ki obu kina nomtaya. Sani tauri tiga ya. Koso tini wati itong mutay kina bosa. Sakile iko nga ikia. Balata na ngau naik. Liu kina na kareti tilo mayatama na kau. Balata na urang abina ka na rong ni yapa ni kareti. Kana. Mai. Kuna kasta ka ng matubali. Kaya ni namrama, na ulo ni elewa na tangani. Full stop. Wife, submit to your husband. Vitalio, baka PhD. So Prime Minister, as a wife, submit. Balataro na kota may nakas. Ni bisa utak na submission sa submit atama kasi tegsar nga na punwa. Loma na naoti mo tangani, ay itong natiga, kaya mo itong natangani ba ko at loma nira, nalaloma, may inline tigo kinabosa ni Kalau. Kung isa itong nito nga may Olandi. Sarot na may bakang pera-pera takabyo na Kalau na vimgo. Sangan rebi tigo ni ko eviti na tama. Sangan ningan rebi eviti ni ko na PhD. Siya na biya matanggali. Posisi na tu na matan itu. Ngan rebi ni ko, we need fathers. Lako iwala ba totoo tama niyo sasuga na dakadaka. Kuna no man sabi nakatigo sa tigo na may vale. Ha tigo to kakana tigo no. Dami tigo na dami ni tama. Ola ko na koro. Lay durani valiso ko na koro sa gir na lali na bitu. Wasar mo ngo na nito lili na usang ang gasilebo. Gaindo nga na mas o kana na lali ni na ba ya. Na masu-masu di mata bubal. Oke meni saranto to no nililu tanah masu-masu ni tugo. Kuni di valilia na no menimbula. Bata na kalau di sini valilia. Uni na no memengkira lali ni masuk ikan tuang na masuk baru ni flow tuang na ngune angkon. Ya tak tu nombo sebakor marama turang rtulomea. Oke ambita pati kitikin tano. Dona sere. Ngau tabula kan doni buna umbalabu. Oira itumba ivale. Oya usa lako tunga na ihuna. Ni kuwa mo ni ngai soro na programo ni atu balak. Muni ko ni soro mai vale, muni mai soro na bono ni step tigo kina. Satu na kana lia na vikor-koro. Na drugs. Soro taka binakatu, saro abo gitu. Kalau kesem tiga nak koru sarin tona terbo ni, tombol tu musim kile kue, ungkel sar, wah lebi. Kalau ke boleh kita siapa setengah mai. Saya ngai songo tu, sinton tona mesongo na health center, menandola cukup ngat 24 hours. Kalau kasih veli bionas, kau menak ketemu tona kini sobi, menandola cukup ngat. Mai lo mai, sponsor mai. Lebi cukup yang balimbula, baliwai, uti orang nokor. Lesuma ulaki korbo. Lesuma korbo mo ulo hotel na korbo. Kero sa sota tal ni sabo la kay ni nang main road. Au sa kilasya nga. Dota di salawati ko na taumbaleng ko. Natarang ko ang balat ni Canadax. Siya nga ni impataki the spirit of the father to the son. Wake up, fathers! Kunin daw, lokain ito na singat ko na biyo radini. Gusto na makakatong na namarama, niyo bisaya, balatan na kanggo ka. Siya nga. Mima, plate kang Davita. Okay, rukun plate kami, untuk nakasihan beten.
O sini veronga na kai kawa tiko burubura. Bala teo tukuna tiko na kai kawa tiko na kalu. O sini via balu singauna na ronga na program bala tatalendonka o kilatiko na lenga keve ninga yave burubura saredi tu alo malangi. Tuna kana masini turanga, thy will be done on earth as it is in heaven. Ningai batrana kalau entuana ndendre burubura saredi tu alo malangi. Fathers, connect to your heavenly Father. Sama kali te boro tu na drugs. Sa na sangani wali arau na tamata na lenga, balate sangani wali lenga na tamata, na iwali ni lenga na boso ni kalu. God He put fatherhood into every male, every man. When a man is not in his rightful position, there is chaos and confusion. Nangao nanga sangani dabeki na tangane, the man in your rightful position, and ambasi kana chaos, and bula and burungoka, and ambasi katala na confusion. Rana da kawa na obisa na non reitabi. Bahata na non reitabi. Da kawa na tama na non reitabi. Menta buke irakina. Tama da ka ni obisa. Na mate sarala ko tumingo. Sabaka to mambula. Siya na AIDS ito na kaniwal. Kito biwalo ito na sabara to na turbo. Ito bi AIDS. Masulagi nga na siya tambo monitele check sa siya na AIDS. That's not miracle, that's signs and wonders. These signs shall follow them who believe. They'll cast out demons. They'll lay their hand to the sick and they'll be recovered. To the Gamaitama. Kirabital no tikrandini. Abang gorandini behiyos. So nang ano talaga sa satu nakadal. Sabang oir na maramang ko kani. Ni ito solvir na responsibility randina. Iyon, di na sar. Sa takabot yung nakaluya ni sa asengan nito daga na tuy Israeli. Ama ni kauti Deborah may control taka na matay walo. Yasin ito numera tu daga na marama may wali nilenga. Ganda na tanganin da kadibitiko. Fathers. Dakawa na mukweta mi wali. Da kawan ng program. Kung ngayon may kata-kata mbotike. Wala ikaw na sengan na lauray kina. Ikaw na lauray may bali. Oh, sa tito mo sarang ako na bosong tarin ko ah. Utangin na kato nga na di mesulmay. Kaya nga isulmay ko. Mata na message ko. Sisutin din ng gulang ko, ayaw, nom tingoma ka na nom sengan di tingoma. That's not none of my business. Nung kung business ko ayaw, morongot. Nung kung business ko ayaw. Ito na kalabit ceremay, ito na ka ceremay, okay la, pero tamatay along ka angko. Ito na nga, pero rongot nga. Kaya ba kamen na durikede na tama witi. As a father, what you get the one on the language. Mas halim mo gabi kanda na tama dali vital no takatali chiko na lengang go. Usan to tal no tati bigam ni na turang ko lay tangi to ke bolu to badir lo mo na tangi loda take out the cobwebs, remove the cobwebs. Turangan ni kau tadi mantan birta lalu, lalu sana birta lalu nono bal. Tangi tunga ko visinga. Ni takap tanah birta lalu, mati matakai sampai ditutali. Kalau kau belum terima, kalau mengar ni kau tanah birta lalu, take out the cobwebs. Apa mengona ital tiga, kill the spider. Kau ni tangi, mama tangan na spider. Dan turingan na tamang goka.
Oli ke the bonto na lenga ibichi e hurura. Taura num role as a father. E taurendo na tama, a real man. It takes a real man that has chosen to be a man to be responsible for his actions. Real man, sangan revich kini kwa. Kanta na tama kung tanto naman na bukan na matilitu. Da bukan tama na no visa, da bukan tama na kan mbula. Da nanduri kia den kwa kay rawa. Oke lan to nangon kita lebih balot te kila kamba. Uya dengan di paling bulu melek mau kamai tu masuk manda. Tu na buni wai na nasi. O tinggal na masuk masuk lagi kita na tu paling bulu ya rasuka tu doko. Oke kelan nam tu job kem tu. Do masuk tungai kem tu bisowi. Sing do tala tu mate na la komai. Na mate gore na nona na kalau me poluta. Kuni via kalau. Do masuk tungai kem. Sa sing kain do tala la kan tu sa masuk tunga kalau sabi pamulai tunga na bi honwa. Dan duri kem ko na tama. Another to theme tiknikwa, fathers are key to revival. Kunin tambe taka indo nangone. Onto ba bina kakila lai na lenga nangone iliu. Ngono mandang gai tumbu de makina. Blata yung mandanga ke o irna nga serabata bu seraba dende na singatam. No mandanga nangone birikan to numa na singatam asa kuita. Hau ni da kabento na kada ni singatam birikan bang to numa so birimang. Ko nga raiviao. Nang ka singare deu kuita te gyau. O tangale tukun yau tale bale kuita tale mai bale. Ngai pola tale da ku korulu mulai kuita tale binga sini buli. Tolo na kuita o mainga sile burokina. Sanga ni lakukan ko kuita te kau mengai raro mo tamangu. Labu kita kini silo bemu rantu ava te kefe. Mera impact the spirit of the father. Sandrendra nangon nongko balat sasin tapi nak kata ya. Tapi nak kata memang lu tu aku ni kuita. Alau tu mengkona sengani kuita. Sabantung bola telenga mai harba kamu ikur bul nangone. Masa sengana kuita. Sengani kuita na kau, kuita na bosa. Malakai waseva tingine ono satu natal, and he shall turn the heart of the fathers to the children, and the heart of the children to their fathers, lest I come and smite the earth with a curse. Makatakan tingine bolotang ya. Ni siangan impact the spirit of the father to the children, and the spirit of the children to the father, to knock out. I will come and smite the earth with curse. Na curse gonna drugs. Kalau tal. Lakon ang na rosa traki no ibigi yatama enanto makame no wili ka vekante wili ka telanga na bakati wasi tolu na tiki na chini ka bitu ya bakati wasi tolu na tiki na chini ka bitu bangona kana wrong. Then Adam he said, because you have listened to the voice of your wife and have eaten from the tree about which I commanded you, saying, you shall not eat from it. Curse is the ground because of you, because of the father. In toil you shall eat from it all the days of your life. Both thorns and thistles it shall grow for you. You shall eat the plant of the field. By the sweat of your face you shall eat bread till you return to the ground, because from it you were taken, for you are dust. Both thorns and thistles. And the vakatumbura na kau nganga kena kena soni. Nganga include marijuana, cocaine, methamphetamine. Saat tigilomaya. Ningau na lakukan ni maikin na father may na bosa ni kalau gana kaya na tumbu. Curse.
Dale sunga na vosa ni kalo. Ana wali na lenga. Kata na taman ta barro tini kuwa. Kun dale kata kira tala mandana vi matalo tu Kristo. Tong turi mandana wa kento. Stand as a father. Anda na vi buki sarwali. Lebo ramalao mai sa masula kira tong mandana lubengo. Artau sa tarati ko na drag. Sa una masu. Bata nong kitabi. Yang duringa ikota. Duringa ena no mintambe. Na kalau na toko na nona boss. Ningaw no ndambe tonu kina the rightful position. Kalau ena vale na hukum. Ena woti na drugs. Ena woti na drugs tu koi biti. Na wale tal kasi usa. O wani na tanu tu tal kasi go. Tal lilu ni mens. Tal kasi sayandono. Turane obesity ko na nalako abo gitu na drugs. Ko ani kay lako abo ko sa sakani kay tukuna na tani drugs. Sa mission takatalangan na non rembulan na bibuno ela ko kina. Nor kanu ko baka bidi na takatiko. O kabibi ko dinati ko na kalo ng anong kotal kasi mo tukuna tiko na binakanikalo. Balata na drugs marijuana manda. Sa mamanda tonga na kenisa usati ko sa redaki. Bata saranita kana kam ni bura-bura me bura-bura di non rembula. Sanga na bura-bura di non rembula na kelo. Na ngau nanta nuita ki bura-bura kina. Kama ni natama tu na te wanga na iskali rosa mulu ko ruwa rosa tol sa mulu kama ni tal. Usatia onu sa lakatunga na pamadala. Iskali rosa mulu ko ruwa tol sa mulu. And I sought for a man among them that should make up the edge and stand in the gap before me for the land, that I should not destroy it, but I found none. Ia kawangkarabe ira indua na tamata. Me the kaba nambai ni were. Karat ena tikini atu ena tikini mbai embasuki. Me sorobiau ena buku ni banua. Me kakua ni wakrusa. Ia kawasianga ni kunea endua. Right? Ni vina kata na kalau endua to stand in the gap, to stand in the gap for me, so I cannot destroy the land. And I found none. Ubangarain tu me tu dakenga ena na gap go. Ya pura-pura kena loma lagi, doon na menduri loma yang doon na tangani. To stand in the gap. Meron na kaba na kalau na lomana, me baul boluti pura-pura, ena siran lako me na kalau yalo, me may balu ena pura-pura bagayango, ena bagayang tango ko yung doon na yango, ena kay bagarakina, doon na tangani. Inidaka na men's ministry sa lalasara. Nidaka na combine WM kena men's sa Sinai saranga. Nasampi kay lenga. Tanang na usat ko na. Taka na men's suba tinkatul na men's. Mamilot. Madatara combine na men's. Tika na WM Civic Santa. Rau bagdada na men's. Usaka ngos nga ni combine. Gona muri-muri ele o sarang asana katu. Ya usah kelati ko ni na otingo sana kadambote na men's ministry. Wasa sa wala kalaw. Men's, labet naman tanaling nga mataw. Maka iyo turanga. Yan na kadambote. Kanda nga tabi biya kastay kanda tunga bakatay kanda. Dona turangan ni namara, ia ko tunga me nanronga sa, il tunga me ke nanronga mai tau malo-malo nanronga. Erna kila na soti ada no to elewa. Ke dona turani kadabu kanal batu. Abilu te kitu me lepunoni. Ga ngau na ke de lako ke no kanal batu me bisi ko na bi location. Ratona lako ke na ngoni asbara. Ya na kunya yang kau nang ngata kau apa gitu ya.
Dober tu kono to ele ona saba kai sorro. Dole kadi to ele mai. Tu se. Usa sor kana ngune angkona. Ke mundo nando kutoni vala. Aba mengo ko se. Do toni vala ngana to tangan. To ele wa. Na vana ngo to ele wa ko tangani. Nangauna kadi kino koliavi kila vasanga bulu na singa, vasanga bulu na bongi. Doanga na tumo sa tabuta tiko koliavi. Just give me a man. Just a single man. Vasanga bulu singa, vasanga bulu bongi. Singa nindo na man tu ya. They are all male. No man. Gaila ko tunga na entua. Seberbanto ni recruit. Etiwa the spirit of the Father. Impata ka may viko o Chesi. O Chesi nga kadibite vita. Lakamantamay. Kau tana sila tabungo. Sona tiki ni chisingo ka. Lai redder to to kam. Bata na ivalu. Gaivango ko Chesi. Bring back news. Impata ko the spirit of the Father to David. Nangauna sangkiki kino koliavi, sang tarong talosul indona ka. O rambut kabada na batuya. O kilabada ni nabangiki koliavi. No, tunabangoka. Whose son are you, young man? Tunaka, I am the son of your servant Jesse, the Bethlehemite. Because of the spirit of Jesse, the father. Ako ang gigi kino koliavi. Sang ang gigi koliavi, balati tevita ang gigi na impateng may bikoya. The spirit of the Father. Sangan itu ya data na lubya na may rabu-rabu na kanibuli na bikabi binaka na zaka-zaka and the binaka kere. Waka nonda salu-salu ni rajob binaka na lubyanda era rawaka bakalewu impatak ndono ka. Kundi masu halitu nga zakaban ndono impartation. Balato saula kilako na nona lai tui atalai ko atalanga o kisi na tamana. Lai mangkarama na nonto tuyas. Impatak wa the spirit of the Father. Sa sangani ko na nasa rongga ilako misamiala. Tuna samiala tu bandua. Me utukuna biko na bosini kalau. Lumuti ko. Nona lai tui o saula atalai ko tamana. Ko an ga gigi nga kolia tunaka husana you. I am the son of Jesse, your servant, the Bethlehemite. Dona impartation binaka. Na lau ni batu yang rai koliavi, na impartation may be Jesse. Na nasangan di lambu o tevita, baleta ni sile may biondona vikwentona yalo ni ganga. Dona koromay telebu. Taranto na bimbutura ki valendani singai nronto na ngonea. Kero to tamana ni nro na bimbutura ya. Ngai meke. Eko singiro di tamamu. Tamamu singito nro na matanggalis bimbutura ki baya. Adawa, adamiko. Olamu. Koko ta orang ni lamu. Aurerela. Gua raun rua ya. Na lamu ki na rere. Lamu plus rere equals nro. Si madal entina tu na tamaya si siang. Dentro talangan nanti nro ko ay. Matanangari murangan ang kasing tamana. Santa tuta ka na tama. Na listening ko sing dinombu nung kusaratung mandaga o yaw. Aku sa tong mo ba mo ito na kami long binakabiyaw na close to na kita mahingong ko na kangko man na itu ko ni nung kuti ko na lesson nga ukila ni sonaka ito doon mo impatak vehicle my spiritual son ya usaba binata na kalo ni sapo sa weekend na mataka di ko. And then I listen to a breakthrough in the men's ministry and a breakthrough in the isugusuguloto. And dinatiko, katigo viran dinikila, and dinatiko na bosea,
Dona tamata tangane kauko, a successful man. Behind a successful man, a woman is a woman. Dona turangang ganga, ito yung ko na dona marama. Hindi juga. Akilani, levo na role, play ta korantini, umitamata kauko kina. Iyo, sanga ni ubagaelia na nunggu tama. Na loma ni matabu vale. Kaya na nunggu control chiko. Na loma ni nunggu matabu vale. Dina, kaya na marama. Ni marama nga dina. Kaya may nga tu kina. Iyo, ni marama chiko nga na tama. Ni ngau na endurikina na tama. O koya endona kana impatang na kalobi koya. Matay anointing and power to be passed on to the male children. May bagang tayo Vera nangonetangani. Dona anointing patika na power and the sulia na kalo. Ikaw bakas nga to ni danduri dono na singa ni release ta na kalo na power ya. Santa Rongota tiko na bola iskeli and the kilake ni tarong kada tiko na tangane na kalo. Sa kaya tiko the fathers are key to revival. Na luke wasendo tiki na itinikono, and many of the children of Israel shall be turned to the land, to the Lord their God, and he shall go before him in the spirit and the power of Elijah, to turn the heart of the fathers to the children. Tunatiko na luke wasientu aya na lako mai nangone turango Jesu Kristo ngo na kai na mai dakava na bukide tinga nelon. Volai chope ni bola madala tiko chope na wisdom. Na wisdom sanga nindo na kena kornibuli. Sanga talanga nindo na supermarket mulai buli akina. Sanga talanga ni na krewa ndo na italtala. Me masulaki ko me ngai release biko na wisdom. E na langa mai buana kalo. Ngai bola tiko chope na ulinga na chope rosa bulkolu. Ya na wasini bola todo ko ba madala takino chope na bosongo kana wisdom. Malata na wisdom atarati ko chope. Ko e ngalo tiko kina ngusuna me kuni dabuta endona kadala buana kalo. Ngai vango na katuko na chope rosa bulkolu. Tuna koya, and to depart from evil is understanding. And unto man he said, behold, the fear of the Lord is wisdom, and depart from evil, that is understanding. Postigo chopia, kaya dosulia na kaluya, bekanda na tangani. Ia ni ole sunga kina nonda lesoni. Matukila ni sarabuli meke tiko mai na mens. Kiamo ni na marama, ni na sarava ni kuwa na mens. Endu ana father ya otebita. Meke nga ena matandra na Israel luwata na robe. Kwa kaki no maikali. Sa meke saranga baka lia. Tuna TV tau sinta kabiko da kabatiko wana klo. Watu no matangalia. Ore da kababikoko. Da kabatiko wana klo. Ana posofana musia. Koko yana iko. Sinta kababiko. Ninda raida nei volta muna kaito da kabani randambe dono the man's and the spirit of the father. Vitalia mandanga simberi valuveni. The male child will become a father. Nangono na tolokan na mesa kisterega petiniko. Pati kay Taniela. Kada ni mga Papiloni. At temuto na tebeli nito. Niroda ni Radio Mai.
Nang tau baka wili ka ito na breakthrough ni Klo, and a politiki no tamana. Nito pala o Joshua na lubay, tabuti sarang na tamana. Balata na breakthrough ninto anang ngone, apakabunat. Roto na lebango, roto siya thorobo tuyan. Taniela mesa kistergapit ni ko. Tukuni bango aninga nang kay biu makin na teveli ni tui. Salewa o tialo mano Taniela mekakuni bakan tukuk alitai ko. Daniel made up his mind not to defile himself from the king's table or king's choice. Artu o katalanga kinaletulia. Gareva na bono ala petir to the kin na Klo. Salai tukuna na pukana si merta utuba nga. Siang, kaya kita mati siang na tuba. Taniela sa kilako ni sa bola yoti ni bola. Membita yo koe ni sa porata na tui. Siang, dola tunga na katumbala. Into the spirit of the Father. Kitioni na lube manoa. Ganga ko na tulunan raungan na tamata. Nangaw na tukuna kinopita, you are the Christ, the Son of the living God. Kay kavango ka, otisu, blessed are you, Simon Bajon. Saklaw ata Simon na lube chona. Nakakiringo kay thruti ko may wana tama. Nakauwa ka to sa pita, sa kaning bababuna na lewe senan ra na tamango sa ati ko may lamalay. Look at the role of the fathers. Flesh and blood did not reveal this to you, Peter. My Father in heaven. Now you are no longer Simon, you are Peter. Upon this rock I will build my church. The gates of Hades shall never prevail on it. Rondo kelitigo kia na tama. Kambimbi tigo ni kuwa na singa tamu ni tama. Okila, ndo na singa tamu ni tama vinaka. Na inaki. The purpose of life is to have a life of purpose. Ni baka inaki na nang tambula, mendati ko na lomba ni ba inaki. Dambuli mo kaya na mendatangani. Karawi si takatikiran din ang ano sa sulek kinabiyaw na dim na turangaw sa mga turan din sa banat ko. Andan ramanda andaru masumanta buana Klo. Balta na dim sangka imbita tumengo na turanga. Kira sa masuti usati ke wasya ni biran din sonaka. Tunara din siya. Tuna lesson di. Kau na lesson ko. Balata bakay nakitiko na lesson ko. Na revival, ukati ni kuwa, fathers are key to revival. Na italo no kay Mordecai vati kay Esteri. Na naronga na wasini vola tambungoka, sa talanga na vola Esteri. Na ivolango ka sa sarangan ni o rey na kina induan na yada ni Klo. Iyo rey na nga ni manifesti ko na Klo, balate induan na tama iti ko ikia. Matai na bosan tu demanda na volei Esteri wasi rua na tiki na etini. Esteri wasi rua na tiki na etini. Wala mandabikan na tiki ni bola tambuya. Ia sa sianga ni bakatakila o Esteri se lewa ni bei se kodei na wekana. Ni sa bakaruti koya Mordecai mekakua ni tukun. Esther had not told anyone of her nationality and family background because Mordecai had directed her not to do so. Esther did not make known her people or her kindred, for Mordecai has instructed her that she should not make them known. That's the role of the father. Esther, kunitu kuna sio kaive, sio matatamatatawa. Ngalo sa tungai kia Esteri. Nangaw na lako kino Esteria
rawama to tamana ke tinan. Au kila ni dina tiko ya na klo. Reido ko ke bulan be ko tama Esteri dina. Ken dota ni na ka impart tao ko be Esteri. Gai laka sa kai katiko nga Mordekai, to uli kana tikina tin kan duana wase ruaya. Every day, Mordecai would take a walk near the courtyard of the harem to find out about Esther and what was happening to her. Asan daw lago boli e na singa kita nga ko Mordekai e na mata ni bai inon rapale na elewa me kila se sabagay be ko Esteri kina ka saya duwa. Tula tiko bikanta na ibola tamu. And every day Mordecai walked back and forth in front of the court of the maids barrack, learn how Esther was and how she fared. Na beisinga ndo takos tiko kwa me rei de tiko. Wasa soman de wana kalo. O kila ninda ka mosidina. E ona nuku taka tuna pe masulaki singa boy. Tina kala ko santo bokodan ko telefoni mo reni mo de kesenga e na tata giringiri tunga na telefoni. Sona ngau ndo ngila na bokoda. Loma tuni ruana kala ko na matali lai sala tu menangiri. Levo nangiri mere sa masulaka mandana lupengu. Ko sa senga ni warrongo tiko biao sa taratu na weni matingoka. Kita sa vosa, kita sa mastinga senga na tama menduri kia. Vesinga kede me lako tika o Mordekai me reida sa vakadava na welfare nei Esteri kena kasayado tika ua. Yama na wasi rua. Anda kai vato tolo tangani talo nongo. Me dava na ngau na santingi taki kino o Esteri. O kwa sanga mandanga ni kila anda uku. Mbala toko e mbombula. Sanga ni kila ko ya na dhava na ihukuku. Anga tuku na ngako bia kai ko na liute kira tuku na mrama na nonra huku tiko na kanga ya ndonu wame lako bia Esteri. Sanga imbasi kanga no Esteri santonto mani titoko ni tui. Ningai lako veka mandanga o Esteri me lako buana tui. Ira mantanga na marama korlai uku talitunga mer barite ke rabia renadi. Ira sa favor taki Esteri to doko. Vina kata me favor taki na lubemu impata ka the spirit of the Father. Kana favor taki. Kana favor taki na bebo no kevi. Nangau na salai renadi ki no Esteri. Tuna wa Mordekai Esteri odi manda kila ngona mai renandi tu na ngonongo yo Esteri go kuna na nongo na mbula na bale ne tuingori ko na ngalu kalo na biba mbula itale na dona bonwa iko ngage na no mata wo bale na ngauna dhabuta kina o baka sama takati the spirit of the Father ningai dhabuta ga Mordekai ya sa ba mengo ka Esteri. Dau lolo, au na lolo kirtuna nungu, dau ni benga rabi. Kia waka au na mate, au sana mate. Kia ulako wana tui na ngau na dhala, kia au na mate, au sana mate nga. Ni dau lako the spirit of the Father me impata ki donu, sanga kia the spirit of death. Nga lako tuka no Esteri san tonto mai, na itito ko koula. Lako tingo me le dhoba ni saa, baka mateo ya mani, e tau sa lako sarana uto ni nondo tau tuku ni kua, and a tikina tinika ono, tinkalima kena tinika ono, and wasewalu. Then Mordecai went out from the presence of the king in royal robes. Santaro kwa ya nesu. Kenikarua of a blue and white with a large crown of gold and a garment of fine linen and purple. And the city of Susa shouted and rejoiced. Sa sanga ni iro lang na tiu
Sawir ke na bono susani. Sarakaila na marau. Kemani na tavigo na tama. Ningau na tantabe rol na role bitavika na klo. Na feiva na lakoma na bibanwa. Pinawale na langa serena konferenti ni Wesley. Na wale na soli. Kemani na marama turanga. Akan na soli kaya minta $100 na turanga na marama. Ang kasi nga bugul lumantang ulo kaya semerto lang serena lo tulebu. Ulokan salah mo den turangan ni tal den. Turangan ni nantong may bonolib. Kaya na bugi ni principal may nabuli tal. Mako kasi lebu. Ndaro may tambe lungo. Kero sa tambe tuliu ya hal ko may natina keke akatalong ko. Ranyo ni solistivi kitian. Gua solistivi kitin lo tu sele. Solistivi kitin solistivi rabe matser. Cesa nga, no solistivi kitin ngau kimdo. Guys singa lo tu le betul lang seri. Wa bini binata na seri totoka. Kemudi na lenu matseri. O budi boleh orang le tiu nanto mone lo mea. Meau. Pulre. Gua sera giri-giri tu ngame gua sora kira na kene kamba. Sora kira merle langa non romati bitokan merle buli dan seria. Matanang gangana. Salah ketiga na feiva. Oleh bulu tentu na merama, may sabun ronro, may nalesinga, o tinggal mana bulu may nanti, tal kasih cium, na balik besar kim ni tal kasih, na tal rendini, na totokan di songko di tal ya, ukilan borro tinggal balu may Englandi, balu, ukilan na mendendret tinggal musali ya di Englandi, kuni oleh enggak sekimami bulu tinggal na temamu. Salah kota selibutu nataki mamitunggo. Meme mai New Zealand. Tine matia. Iyo babi binata kim ndiri nisung sunggulut. Otinga nabi mulu mai nandi. Di sumai mai daga na ringu vita mai roni. Na wali bani wasu suba. Kim tuna Central Eastern. Kim nina lako mai na boliku. Na wali. O buka tali nandi. Oleh buka tali sabu-sabu. Muli daga bimulu sari sabun rondo. O salah ko ne bali bakata. O sa cinda kaloko. Abang batawa ni boso tangkasile bingkiri mo tal kasi ni wase o saw. Eta ba? Kira ko me war ki ko na bimbulu. To sama ni wa ya mo to no ka ulak nga mengo mo may biliu tek nga kasile mo. Me biliu tek ya mo ningay buna o kimuni. To sa fe wata ki na bibonwa. Andor kan ko baka bibi na katakat na kalo. Ko na antomon nga na matserli lang serya. Kero ke ben no tal kasi na Central Division. Kero galikan yang anak-anak keki. Saya saranganin doon nandom mo kero ulang atarawa. Na walew tal andari komunikat sa na lang seri. Doon na rongo binaan ni seri. Balatang lang seri tu binaan na lubeng gue. Namat seri ke lang ay kaya ayo ako na seri rongo binaan doon dubyo. Sor sila ko tunganin ko merle kira na ikambakama. O ngalaw mi buni borlele ko chigo wana ikambakama. Tukuna bango ko mote kaive yesteri, au katingini ko fathers are the key to revival. Na revival ya va masusani, balatani duana tama etigo ikia. Tukuna ko kaive yesteri kuna tuniko, nangaile madala nindarutiu, enando tala nangauna. Nangauna sa via baka matiti kino yaman. Tuna tiga vikoya na tini bola também da rongo da tiga niku ani sa bosa tiga Motekai sa nangailai Prime Minister o Motekai e na loma ni matani tuya. Ya vikame na tumutubu ningauno impata kina the spirit of the Father to the sons kalau na labeta da katalangan no mbola. Galagan ako sa andarutin the royal robe, the royal crown. Galagan na safi ba? Baka wili ka sombo na tigini bola tamu ko. O sa wili ka mandanga baka totolo. For the Jews
there was light. Gona kangai tarana elongungo. Ningau nangai lakai nikino motekai. Satarana elon redona rarama. For the Jews, all the Jews, there was light. Dona matakali rarama. And though the lavi ranaluveda, in the impataki of the Spirit of the Father. Na raramangoka, sagani raramani vina tingoka, na matakali rarama, and though rotako setani. Kotuna na volatamu, ni sadilava na butu-butu na rarama, na butu-butu na sagani kunya. Kemuni nangone, thorvau ngone lewa, ni parrongo birna tamamuni. Nakara tukuna sangabanto nindo na tama. Me binakata me dana lubena. Nakara tukuna vikemuni oni na bina. Me bakasaranga tukuna motikai vestiri. Na revival mai susani balatini nindo na tama itu. Na tama ngale blessed iko na klo. Me ado me lai Prime Minister. The Jews, there was light. And a lomani raramea and gladness and joy and honor. And in each and every province, and in each and every city, wherever the king's commandment and his decrees arrived, there was gladness and joy and for the Jews, and the feast and the holy day, and many among the people of the land became Jews. Ramai tiu tau doko, baleta, in ronrotik of the Spirit of the Father. Oviti ang andrea batiko na tama ng ononggo. Ni bosota na tina na darubungo na lewa, ngona kaimbita tiko elongo na turanga, may nonda leso ni na mataka dainday. Nanduri na tama. Kaya mo ninanguan na ibola tampo sa ibola tampo singa. Pakarorobero na tamamu kina tinamu ina tinde kina numbula. Ena bonua sa sulibi ko chova numklo. Au kilani tora ka dina na kairdo impat takavikanda na tama. Kira na tinanda. Iborong kina. Kau sa tarati ko na drugs na rubungo na lewa. Nimbuta. Sing tora kabina ko ni na kunekina. Santo tuku na tiyo talang kasi usa. Yan ako tindi na nga may nalenga ni bakasama. Sa tayo na tunikuan na big taon ni nangone waboki. Sa kanira waboki tu wabinak. Au tambe ani tamo buonto na matakalele. Siya lututu na tengo. Au salang mo may buli man rin sabi ang ngunuti na makumbungku. Francis. May buli man rin au Vivian. Doon na ngone. Ako tu na tengo. Tamo wokor. Tingo. Tarako kami, pakame, tabira katoko na tingu kaya. Ngai tengu, sendi laylay, senga ni Willy Rawa, sa sanga toko me tabira tingu ilomea. Yang na drugs. Rongone, kuah, nimbuta. Kuah ni lako ikia, malatakan kalau biro ibi atama. Na kau ya etam, kakun rotoskin. Nronotoskin ona tera, you'll surely die. Lakatan may kiara terubongo na leo. Kima binakata mo ni may kautan na ilako lakongo. Kima minamati o kima minangkasingo. Kima mo ni nano mo ni ilako lakongo. Kima misasangating ko metar no mo ni bolilotu. Nilemo na kame dhaka mo ni kalunga takina. Ni mbutu may na ibaba rasatik kina na tama mo ni ngo. Na tina mo ni marano ni kalungata. Kasa sindraw tika niyo biuta na drugs. Tuna na tutubo lako yan intalay di masulagin da lolo. Yang around ni ombuta na kai baglolo mata katiko na nomor. Weke mani na barong katiko mai. Na besa biti. Kaya mani kada na tama. Mata lo tu ba Kristo dawa. Olewena. Fathers are key to revival. Vina katina revival mai susani. Tigo ika indo na tama. Mote kai. Ngai breakthrough na babuli na lubena isteri. Me ado kina na revival vai tamera. Na vanua susani. Na revival atos tigo na ngonongoka. Kau te tinga the fathers. Neo na rei the talenga nei bolo tamu. Baka yang ngatakira tiko na tama. Na klo. Ngatakan to na tama Mosese, Joshua, gai lako tinga mai bira na tui. Laka na tisu
Di kita ngako tini karuan na tama. Mano na tisepili. Sarto breakthrough na tini karuan goka. Di kita katala ko bitu sa bulu tala na tama. Roton levi tu sa bulu roton lesu martoka. Sangu devi ke mami na yalo da ke denga. Ninda lako is the spirit of the Father and a breakthrough na teboro and sa kamanto ni nganga. Ke ondo na marama ondo control takatiko na watimo. Sarota di kuah. Ana raw na senga ni nakalunga takina ke roto nangani. Dambe to kanum role as a wife, as a mother. Balata nakalunga takina. E prama songota o serre songota tu naketena nakalo and alomani Dios sabulu bada tanembak. Balata ni oda takia prama wapo gitunga. Saka bontoni Abraham, takamango Abraham tu koreka. Submit to Yahweh Abraham. Lai sudu kino Ismail ko saba bule ka tuye buru nangonongo nakau ne Ismail rutono Amas Hezbollah urtigo mairani ngoka rakau mai be Ismail. Malatangone ania oda tunga osera. Adam sarnanga na sabaki na ngoko osera. My Lord, iratu be Abraham angke tolaba na katuningone nakalo. Dan senga ni pangantilo na bura-bura kena kaya takawat ko mai ana role nga ni bura-bura democracy ya na mbula tao mundu kena longa-longa binaka ni mbula ike na bose ni kalo pate wana lo bati ko na kalo ya na kawan ng role tina wana na otimu submit to your husband kaya na ngone para ronga bir na itumu-tumu ninda kay raida na revival sa baroda bati ko na lesson ng goka. Nangau na sama imatikin o Moses. Kaya imparta ka pa binang the Spirit of the Father be Joshua. Nangau na tigabukin o Joshua. E tubando na matanisinga huru memena bay kay Jericho o siyanre. E dora kambimbi na impartation. Nanda imparta ka na yalodono as a father veira na luvenda. O marota ka na kalo. Na no asala ko no may tali talaga sawara at tingo na breakthrough may Englandi tuno radi sing no tikina o talaga sawara e ko tumento na tagatoa kaya that's my son goro lubengo oli revi tui ko ni sao ko na lubengo tui sa taratingo na to baloto nangay wasenga na yawa. Relay breakthrough tiko. Na longo sa masulagi retunga. Batar lubengo tutoko. Santor ka na levo ni lubengo sa tosa na be ministry. Sa kada moti. Kaliw sa bagay nga tagirikin na nakalo. Doon ka nung umaraw taka. Tos tiko soro. Taitusi doon na turubo ni nanti. Doon na perlutu levo, doon na perlutu. Tamani perlutu levo, may abusan niya. Nangaw na sa Sinai ito na berlotu sa katunay taltala sa kamatanin ito ng kasilew sa arkano linlut o di sa anong ng kasilew o di sa taltala ito na kaya may tambagyaw nga na tamangko sa kaya tambay ko ay may kasilew ni sungusunguloto ya bagir na taltala baleta yan na kahit nito na miyado may multiply ito ko na tos may ratos ito ko na lubenda kung initatir na sa tos ya balata ito na miyado ando lako kabua menatiko telenga na buang mundo. Ya na kambibi na dava impataki. Vera na lubenda. Dava na nakabo kanda na tamango kabira na lubenda. Na bisung sungolotu, na bi wasawasi. Padava tiko na toso. Umarota ka na lenga ni tameroni. Ninga ilengo ko ya sa impatak mo binawa ko ito na power bi lubena eroni. Ngonen do tani mir na yudo ngone ya. Malata, asa kaya wara katiko na kalo. Nanda imparta kay lewo na be kabi binaka. Dolo da kama na worship team.
ninduana tama senga ni ona takabaka na nona matabu vale kona singra ni ona takabaka na kalo palata na bono mo lang reikina mai vale waroda batiko na lesson ngo nungu masu menda na tama bikanda na tangane nda tiko nda indai tu de kabate kede na matanga ni kuwa na revival na ngau ne bukida kina into na tama na elo luvena mengole mai bua. Revival will start when we get the fathers to turn their hearts back to their children. The revival starts when we can get the head of the spirit of men, male men, to the children. Kalau untuk onataka na tamaten retamai the spirit of the father. Tu na turangan ni bea undolu, eliu takir digitaki romosese, gan digitaki tsusuanga, melete tikuwa the spirit of his father. Kalatia babitu, tu na bango ko Paula, o koengo ndo sa senga kina ni tamata walenga ndo salubena e baka ndo salubena ndo sai tauke ena be kakeve enona nakalo sa tamanda nakalo ngai ndodo soma ibir na tama na loma ni be matabu vale impata ibir na ngone ndo na buru bina ka ndana tiko kina ko kuni ba raida na buru se talo na taka na taba taka tiko buru ndan duri na tama ena toso na taka ni breakthrough ni revival ena ila kola kongo wana mata wana kalo momo to doka na mataka ni singa dindai wono da mantanga duri tukina tabu tento nanga ni masum baletir keda na tama eviti kena be sai bura dona tamada e kaki e kani ne kauta no mata vale mera to baka mai bulan na buka wanga to ba mati to doko dona tamada oloti ni kauta no mata vale stoma ke komora levo na tamada dai vola itu ne voltam ele utalanga na tama bibinaka tuguna bango ko saula base tevita o lubide o ikona do robo ona lube chesi na nomuni tamata na kai pedeliama e matata ba binaka nambula nindo na tama na nonra breakthrough na ngone nangu masu me breakthrough na all nations Christian Fellowship ibiti na bese burubura ya me levu na tama senga ni levu na italtala senga ni ngandre me levu na ngase levu se levu na tamata do unau me levu na tama wasutiko Solomon ibir na lubenda na lubengo kesa tamaki ko na tamata damo besinga. That's the spirit of the father. Panama tu anak kalau na matakan tendai. Nandui muriana nandai atu. Kia manina tama, ni tama no lama ni matuwal. Kia manina tina, submit wirandi otimuni. Kia manina ngone, bakaroro berota kina. Na kalau yang kita mana na vimgo, na yato na revival na vim matabu bali. Na yato na revival, na lama ni bei wasiwasi, na lama ni bei district, na bei cell group. Sati ko na tamamu ni bagay alo, na bei wasiwasi, bei cell group. Submit ka. Ani na rida na bei bakalo tagi ni kalo. Na mata ka tentay, bana matabu anak kalo.
Au kerkere. Ni lako kete mai na tama. Dana mai masu wate kete liungo. Au rei veti ko tona i serau ni kalo. Nangau na se vima mati ko kina na nogulesoni. Au sarai dana i serau ni kalongo. Halo tamba tuko na biau ni kua. Au na bukida na non rambula na tamba kete ngoka. Me wakai indo na ero. Ono polis taka me ubana taka. Me kune kina na revival. Ni ona kai lesu ko na bona ni nomu vingravi. Dona breakthrough sana yado. Ke oleni sungu lotu ko sisenga. Ke on dona tama. Lako theke mai. Lako mai. Biuta mai na bono duritu kina. Lako theke mai. Na mai masu wata manda buhana kilo. Lako theke mai tamani. Lako theke mai. No saya da Roma i tola manganelomu. Semati ko buhana kilo. Au sa kai o tina lesoni go. Esanga ni nomu ngai. Nungu talanga na lesoni go kila. Na thabo bakadala kataka. Ena kumbula bakatama. Na thabo me uimpartaka. Na loma ni lupengu bagayalo. Loma ni sungu lotu. Eu kila na kena singa indai. Karosa ulukan tua ni singa. Ena loma ni bulongo. Kalau sa bina kata me da ado into na breakthrough. Na breakthrough is berniado bakan tua. Ena loma ni sungu lotu ko na biwaswasi be matabu bale. Tika busaranga na singa ni ko. Na thabo ni ndau tangi da tu. Lakai ni bakan bombulon motekai. Lama ni bainga ni bombule ale prime minister kina. Ni play takatunga the role of the father. Nomu labeti, nomu throne sare ni tu. Just play your part and God will play his part. Kemani talanga na tina na ngone. Na nabito ko ni na masu na mataka ni singa ni kuwa. Bayra na tamanda. Do mandanga na share worship team. Kemani keda na tama. Lift up your hands. Your kerebu anaklo. Special anointing and power as a father. Mi baka pinipina katuranga. Randuri tu na lubi mo ni natama. Ni baka turi rati ko na ibaka tao to tiningaw nonggo. Merabeli utaki na bi mata bubali. Na bi waswasi. Na bi song-songlotu na bi cell group turanga. Minakabalewu na kau-kaubo ni sarilista ka ni kuwa menonra. Meroni rangai vina kina na buno imbuto. Kau tanang bulan na buno itu kina na mati mebaka. Yado na ngau na nei motekai. Merala yado kina menonra na throne na lubenra. Kaya to talaga merbakalo ng tataki. Kana mata mo ni. Ntola bila malangi tiko kina non rambula. Uno da barabing karabikina. Renre da barala ko druma. Merkilani ni na toko na tiko na kali. Oni ambuli ramay kina. Kimay maso na baka pinipinaka.
ena da muni Yesu Kristo na ipakambulan din ang tuon-tuanga. Amen. Ke mami kalau ngata turanga. Nioni tiko malewai ke mami. Ke mami baka tamani buhain to na tamon ya kaya. Rani ngule da bana tini ni ngone na lube na dina. Roni lube ni ala na lube ni layone. Ke moni ni na senga ni laivi ke mami baka tua. Me ke mami lako tuba lube ni ali. Mami santo abata ke na to na tama o aisea. A kaivi ke moni o yaungo. Moni tala yaungo. Kama mintoba tingin nang na tama sa miyala, kaya ni boss nga may turanga, o sa barongo, na no manita mata. Kaya no manita mata, ito na tama opita, may ula ko televide, ni satu nga vike mani na bossa, ni mula ta mundo. Worship team do tala na seri, au vakila yalongu, ni satu nga mo may impart na the special anointing and the power. Sego alangan ni beir na tama, may kata-kata na tiko na loma ni valeng goka, kana mataka ni singa na indai. Kuriya rabo santa raba kuriya rabo santiya. Nakabakalayo mo Jesus. Na ilumo vo, na kauko vo, na toso vo, na breakthrough vo, na revival. Sa toso e na bei matavu vale, e na bei wase-wase, e na loma ni vuno ni non rabing gravi, vuno era zaka kina na mate ni tu e na kambani, e na business turanga, sana yato na breakthrough, sana levo na lubenra bagayalo, mera kauti ramai, e na loma ni mbai ninganga me bakataki, Motekai, sanga ni lubenan dino Esteri, ia lubena nga bagayalo turanga kamay labeti take kina na bula ena lomani buba leweana ne mami klo mami safi goma turanga na kaukobo na breakthrough sana yado ena wati na drugs ena sanga talena raki veisau ena kune na bula ena lomani bono biti ena breakthrough na be sokolotu pinaka bagalevu na ne mami klo hirna tiko na lomani palimendi erna baklo ngatataki na bosa kede lako mengusunra na tamar tuki lomaya sa bosa ngame impart taki kena revival ena nema mi bodua na be tamataka ni mate ni tu kede turanga pinaka bakalevu na nakao ni na dakava mera kilani ni se baka tulawatiko ena loma ni mate ni tugo kau tani alabi Nebuchadnezzar mo kilani Nebuchadnezzar ni se baka tulawatiko ngana kalo ena mate ni tu ni tamata muni rokovi na kalo ena mataka ni indaki mami maso na baka binaka ena damo ni Yesu Kristo na ipakambulan din ang dololoma ang tuondonga. Amen. Pakalo nga tayo kaya na kalo. Dami sumutali na matakan tayo inday. Nang kaya may bay tabi bigyan na bunaw. Na ay siya wakono sa ngabul ka ba. Na bitu na ibakatangin tingende ni revival. Nimberin tang kaya lako na matakan ni singan tayo inday. Nimbero ya. Para minta na soli. Giving is a part of your worship. Ala orang mana soli, kemudian orang nak kalah sualu, ni nak lawan kemai, ni nak masuk lagu, ni nak pasti tak keve, nak muni beteroni.
Sangawalangan na pasi na bitroingo. Ni na yado ni investi ni na bakroi o ni na nakabinaka. That's the spirit of the Father. Ni na sangan indua na lutu. Sangan indua na waboki wale tu. Ni na bakalongat. Kaya ni kaya na ngani buli. Sangan indua. E na lutu songo melai tua banua. Se buli bakada. Kalau na labeta taka no menimbula. Lako taka mana kani soli. Tu taka bate kaya de barro mentana soli na matakan te indai. Tobole amo, tigo biko na yalo ni solika. Dona kai tiko na sorni kau. Rua na ka, matai. It will produce after its own kind. Sorni kau tiba kaya na batumura, kaya na matanggali saranga. Kaya na kerua, kaya na multiply. Sino ni sanga. Kaya pinakata na ilabo, na tiba ka nga na ilabo. Iyan alay multiply. Ito na kalau soli ang ganito soli stale, na iba ka robi nakatabag somo kurite ka bata buwang bali. Ano na soli na tama. Tuda ka bata keve? Tuda keve? Iya, nakanandame. Tuda ke? Tuda keve. Maromi na soli. Maromi na soli. Bombo na mata. Baka tokayada taka na sorni kaunggori. Saat boleh ni dapat tiko nambaki, sa boleh ni dapat nambaki, sa bakatal nga doon rekamay na tumbu. Kung nilang katakan na kaya namada, mata na kaluyan na bakatawan. Ni baka nrago baka undolo baka milyon ni taklis. Sorry kau ite baka na inday. Ni botana na tangay vivila, ni bunaudan ng daw baka tata. Ni tolaban na lomalangi, ni bakalong at tatakir, may buwambali, meron deon ni bakalong at tataki. May masuk na baka binaka na ito muna Jesu Kristo na iba kang bulantinan daw loloman doon nga. Amen. Nilakot yung anasoli, nilakot ang saraman na kalaswal. Nilakot yung kamay na kalasiwalo. Dami sumukentala na kalasidiyo alakodaki. Naka. Au babi ni binatang ruto may daw tata. Doon na celebration kima milay na kaway daw tata. Nandito Silver Jubilee. Au saka do sambi ten dona sambolo sarna sangamay na biwasa-wasa tau doko. O na songo dona singa tau doko. May na mataka mele do bana kavi na songo ya lako tumay kia.
era thakava buana kalau nakai thakava na kalau gina non rombula sarlei ke rombula indonu matu ke randini santo nakana nunggu baka binibinang tangan turanga talangasi mai dau tata ngasi solo talangasi dau ke menikah na leon sunggulo tu mai dau tata na bali besar nilang menai tala nilang main turin na kunrana na nanda na lubianda lamay na ngano may lang may kalaswalo lasar may nawali usar na vingarap sampalaw tangkay combine na Central Eastern o nanumutung amin ta Father's Day nga na biwaswasi sa lawanan ng liu-liu anda may combine anda baka binabi nawali na ngutum kung anak na bura-bura dalakalong walo may nakanga anda may rawata kolosan 2 tingaon nabi kakete taka may buwa may baleti ko na nabakalong tatay kenta baka ilabo na kaya menta labeti ko tiko kina nabi ngaw na tudoko rongone tuna tiko no chisu tuna nakalo becha mesa kabaka indue binakata na buku me krebu anakalo kiamuni keve ngoka kenta keve enda kabaka yala yana bunan tantang dhabaki na itik-itik buni kalo dona leso ni mbaka tong rendre biko ona nanumati ko ni sendra na paistak ona paistak kanga mata kaba bitu wana kalo na rendre ngori no ko na sulevi ko na buku e baka kurita kini baba kosto doko tonto mana linga ke mendona tal-tal to bitambaki dadu bena masturanga mami baka na numi ke muninga na ibola ichame sonia kaya kabaka entu e bina kata na buku me krevi ke muni ana buku na lubi ke mami usa kere-kere turanga ni selebir na buku e baka ikuritaki sona leson yang daun rendre bira turanga so turanga randa lutu na bi leson eso ia ni ko turanga merreida nindo bonu anti na ke mami dabakina na no muni tika-tika buna kalo be kan rendre be ke mami sararo be ke mani ni baroro takabira turanga na isau ni taro ni baroro takabira turanga na leso ni merna puli de tigo ni merna lei bitrongi merna pasta kino na bitrongi kau tatan na luele ni kau tatan talanga turanga na yalo ni ruka ni kau tatan na yalo ni senga ni rawa mera bakira turanga ni ndabe batekira erna rawata na kakeve ni tigo batekira na kalau tango tu bina kes sampai kata butu tu mabir na senga ni rawa ka erna se ulu malum sampai kata tu ni tu mai ni senga ni na dor kabina kay rawata tango tuwi kada na kasi aturang o sa sereka birna buka bakay kuritaki o sereka na non rapais taka kada na bitarongi erna lay bakro erna zakada kabinaka erna buli binaka turanga muni roko wikina na kalo na wale usano muni ronga na nema mi masu mami sa baka bini binaka takarawa ni na madala mai na madala ni bitarongi erna paske de na makadedere muni roko wikina na kalo kima masu ena baka binibinaka na daw ni Jesu Kristo na ibaka bulantina daw loloman duonduangan. Amen. Baka lumutay kami ni nakalorongone kami mimasu kami ni bakusuko sa ibuli babaraw nakaloen na bukay kami ni ano mo ni bitaring ni sa sukatalani baka lumutay kami ni naturang. Sulis talit ko nang goberto ng daw ni Bingravi Marto na kautsikan detikan na dapat tala botu nan remeke na mens nangay rongo tal tibi kan tin dona bunau ni ochi na program ke da rabaro ta kana tama tu da kamata ke do tal serba bini binaka lulu ko to sam tu nabi ko antamay lotu kana bude sa iya dona serba bini binaka surat reto na tal
Wana turanga na matakapinaka ni kuwa. Kadi bagi tingana itu ni item na matakapinaka ni kuwa. Artusan ang dolon tiko na suba mens. Taraborto na nausori mens. Na sinu mens. Rewa mens. Pagkasaw-sawa na kalaw. Samay keri-keri tiko na ustiri ng dua talitingan na meki. Pagkasaw-saw man nga na kalaw. Sanang kay songo-songo talitiko na suba mens na kabinikuwa. Pagkasaw-saw na kalaw na matagay dinday. Au sulit ka naman na tuta kay talemanda. Dua talemanda na ser ni baka binibinaka. Baka rauti ko may. Menta na may sarabati ko. So na meke. Baka yalo. Vair na tamanda na matakabinakan. Baka binibinaka taka na kalaw na matakanikuwa.
Lapa so takati ko na kalau na singile mo na ni kuwa. Pag so takati ko na wasiwasi levo suba. Paro sara mo kim do na usori. Do sa duru sara tiko mai na wasiwasi na usori. Lapa so takati ko na kalau na wasiwasi na usori. Na singabe na ganda indai. Daba ka binibi na katakati ko na kalau. Kako ni wela na pune konta betu ki na ngori baka binibi na katakati ko na kalau. Au kilani sa tike bu sara tiko ni ki na revival. Na singabe na ganda indai. Do talon daba so takali bu tiko na kalau. Na singabe na ganda indai.
יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Dono to so so lover to na wasawasa mana usori, wasawasa na usori na siga bina katendai. Wekem do na sinu to sa pagaraw ti kumain to lo may loma na sinu. Dot alang ta so so lobo na kalo. Na siga bina katendai. Tamaro ta katiko na kalo na siga bina kadikua. Kila ni kalo ito to katiko na kabinandai. Dono to so so bina sinu. Wasawasa na sinu mens na siga bina kadikua. Na woti tiko ngana na sinu mens. Klasa na baro tiko mai na mekine na austeri na siga ni kuwa da maso so takatali tiko na kalo na siga ni kuwa na sinu mens na bagalew.
Dava so sa ulo berto na sinumens. Ena singa binagandai. Klani sana baro tiko mau nausteri. Nandua sakati ko na meke na singa binagandai. Klani da maru taka sakati ko na kalau ena singa binagandai. Sala ko sakati ko bikenda na itukutuku. Tukutuku enda na binakakina. Klani nanraki bakatama ela ko sakati ko na mataga binagandai. Ena bi baro tagi ni kalau. Tua tali tu nanda bako sau binausteri. Kilani Zurmalio tiko kwa na meke na singa binaganikua. Aka tiko maruto na mens. Me tato meke tau ko senga. Me na zuruta langai lomo na austeri. Ena singa binaganiko. Tapa ka bini binakataka tiko na kalau. Ena singa binagandai. Ntar baka sau tan rede tiko na binaganikalo. Ena singa binaganiko. Ni na woti ngo sa nangai baka woti tiko na meke ni mens. Santa nangai rongo da tiko na bosa ni kalau. Ena singa binaganiko. Daba sau takan na bulan na austeri. Daba sau takan na kalau. Amen.
Dava so sauta kana kalau kai tiko nanga ni ser na sieve na ni kua. Ni tiko tisu na marabu na ilako. Dava bibi na taka tiko na bulan na steri na sieve na ni ko na steri. Au kila ke baka sarau ni baka bibi na taka na kalau. Ena mai meke baka yalo na mata na ni ko. Bada biki andaru. Ena siga na ni ko. Dava so sauta ka tiko na kalau. Duru sar tiko mo ke mondo na rewa. Mens na siga na ni kua. Dava so sauta ka tiko na rewa mens. Rewa division mens. Dava so sauta ka tiko na kalau. Ena singa binagandai sana wati arto nang kay durti ko may na serua waraw ti ko kem do na serua sana kay songo taliti ko suba ena do ti ko na worship meke na singa binagandai yan tabak so tagirto na rewa ena singa binadi ko rewa division mens dabak kami binagata ko na kalo do bakus ko ti ko may na rewa mens ena singa binagani ko au kilani sa tos ti ko batolo be kenta na ngauna dabak kami binagata ko kalungo ela ko nga ngauna paso sa utak tilto na kalong ena siga binakantay dai binak
Dava sosau takatiko na kalo na sigabi na kanikua. Paka sosau takatiko na rewa division mens. Paka raudurutiko may na serua. Karotiko ni oti ni meke bay kenda na sigabi na kanikua. Bertiko ni na songo na suba division na kabi na nikua. Surat kiam do sartiko na rewa division na sigabi na kanday. Amen. Inda ba so manda ba nakalo na kabi matakan singini kuwa. Yerto na durut siga may na serua. Matakan singini ko sanda bitiko sa laot siga na boss ni kalo. Gua na ngarabi kalo. Ba so manda be tisu. Amen. Amen. The father and son relationship. Sala ko na boss ni kalo. Au sarunga dini sakadi ba kitiko na be wasi meramai meke. Au sa sinronga na serua. Balata endua endambi tiga endua na son endua na father endambi tali tiga na son na spirit of Elijah endua na matangani kuaf satu kuda bertorit mai ta mata tagana non dakalu amen mata tagi serua balata na dava the spirit of the father to the son ena matangani kuar na mai meke kino serua ena matangani sini ndai pasa uso tegi tisu ena matangani kuaf.
Dava so sa utakatali tiko na kalau, serua wasa-wasa dava ni benak. Sa duro tiko mai na bisu somitai kena bisinga ni mataka, na sebena ni kuah. Dava so leu berto na suba divisi na to sana mai songota tiko na item, na siga benak dendai bera ni dagai rongoda tiko. Na bosa tali ni kalau, na bosa tiko na bekenda na kalau na siga benak ni kuah. Sa kambi bilo ni matabu vale katiko na matai ni Peter, matai ni Choi ni na wase lima, na tini kaba. O kongo amondenga inu indei ni sandorongo na kalau non tamas. Ia mebakanga na lomana. Paso sa utakatigo na divisa ni subar to na may songo tatalitigo na meke. Bera ninda na ngay rongo na bosa ni kalau. Kabakan day tagi kianta bera ninda na sukayani. Yan na sigabinaka ni kuwa. Paso sa utakatalitiko makalebo na kalau. Katigo na Filipay na wase tolu na Filipay tolu tini. Mokilay chisu kaya na kaukawan yun na natuda katalmay na mati.
Dawa ni binakatawa lewa na non romula na men si suwa. Dakila na breakthrough saya tu tiga nang onongo. Enda be waswasi da saran di bakan tinan tinatak. Nanda sama imeke tiko na turanga na durbo. Ena I waswasi keve na Central Eastern. Binakawali usar na tuda kena matakani kuah. Nimber tiko ni na wuna ubekenda. Do anak apa yang tentu nutak na suli nang kaya tiko na singa baruai. Ia nambose ni tala-tala tau doko. Ia na pakai dhuritiko ia na singa barombuka. Abi kia mendo na Central Eastern. Nong kaya kata-kata kia mendo ikia na non tambose. Uno ada metakin nambose. Da kalungatan inda samai. Eda watiko na karosang ulukan tuan di singa. Lama ni bulongo. Hunga na linon tamata bubale rasama in beauty kenda. Rasaliu ya ni wana kalu. Dana nung atume. Dana lako bata mentala into numaka na durumi ni balotu. Rasama in karawara na raitavi. Na buku ni mata bubale tamay lawena. Rasaliu ya ni wana kalu. Santo na kana kaya na mosi ni sibotu ele bona itavi. Anda sapa kabini binakatung nga wana turanga. Kaya naman na tuda kapati kaya na matakan di kuwa. Dobi kaya na sere. Na matakan tayo inda baka na matabuan na kalo. Ni berni rongo tiyo bi kaya na bosa di kalo na matakan isingan di kuwa. Sumi ke mami turanga na matakan tainday. Ki mami sangan rebi ke munindi na sarenga. Muniliw taki ke mami. Kakau tiki mami na buno tito munino munilako-lako na kalu. Mereka ki mami sarabi ke muniti ko kina. Kena kau ni bakarota ka kini mami mbula yang tudua. Lumutan na muni bosa lumutiaw na muni tamata. Wirna barong tiko mayan tainday. Intola pa na lonra. Mereka ke muni. Kima masuk na baka binibinaka. Na damo ni Jesu Kristo na ibang bulan din ng dololoma. Doon nga. Amen. Dami sumutala na matakan na hinday na Isaiah ono sa ngabul ka ba. O na wili kang abikan da ibida na tikina may namatay. Kinikaba ni tikina. Membalata na noon darong ibunaw ni meron na suka. E na matakan na hinday. Muni indresula kamanda. Na lomalangi. Kalakasang bumay, may yapala, e matamon na beulo ni benua. Mebaka na bukawanga sa tutubaka, kasa tutubaka na kaubuda, sa baka na bukawanga, sa kerekina na wai, mebaka rongoy kina na edamuni, veira na nomuni meda mera, sautanini ni matamoni koira,
na be matani tu. Ni kemuni sa kawakina na ka rerwaki ki mami sa senga ni na numakina kuni a lako somu mai. Kaya balata na matamuni na be huli ni bunua tikina ba. Ia mai na I wakatikibu era sa senga ni rongoda. Sa senga ni rongo kindalingandra sa senga talingana matandra sa kune duana kalo koi kemuni duanga sa dakdaka ena buki koya sa waraki koya. Na lesoni enda rongo bundau kina nikua gona nona bola tiko na tamata ni kalo ngoko Aisea na kena ganga ni masu kena tangiri tiko indona ka mai wana kalo. Se wakatokai tiko na Isaiah, the prayer for mercy and help. Ni kuasa nganrewa tina na bura-bura na gagani masu menta nganrewa kina na kalo mai lo malangi. Da bakarongo de lebu na kau tu na tiko kilani ra tiko ngoka na tiko mai bure rua. Dona kaya do mai mata thau na lautai dona visa. Lautau tina ngone leo ya asa kali kundati koe na otina. Na kai senga tu ni ndau yado sa yado. Sa te ume mbasi kamai na kai anda kurambu ikina. Ia I vida na kai bosa kino Aisea se vida na ibatang ngendi. Ni daronga na tiki ni bola tamungo na tiki na tolu. Endau sakure na ulu ni vandua and nona iserau na kalo. Se mountains look at the presence of God. Na ulu ni vandua sa lako dhuruma tunikuwa na mbula ni tamata sa senga ningai dhambeti rawa. Ia dina ni senga ni dhambeti ni olako enda iserau ni kalo na kalo enda kuretaka na ulu ni vandua ya. Me bakarongo kina nona iserau na kalo. Doa nang kiri me biao na madao saoti ni na madao ngango singa lotu lebu mbeka. Ni aku rembu ini lako wele isartungan ento na marama. Lako le bia bukeo kwa intua esa vole katuni mati. Me ntonto nene lingana me bibuke. Ngai namuraka ma ento na idula katiko kina na AIDS. Nangone leo ya bikwa na marama ya. Ave bibuke ani. Ngai lako tale mai bikwa na idula ya. Ngona ve uli ne bono sa thambeti tiko ni kuwa ngai masu tiko na tamata ni kalaungo ngai tuko na kino kwa ya. Na uli ni bono kevengo eralai sakurenga ena no muni serau. Na kanga me kama na tamata ni kuwa lako tiko nga na iserau ni kalau kwa kayo temite na same tini kaono na tiki na itini kadua tuna kwa ka tale ibaka indina na mara wetu ya na matan. In your presence is fullness of joy. He will show me the path of life in your presence. Patataro sa lako tu ni kwa. Na pasa batu mbeka na kaya na yado mai muri. Kuni lang taka na kaya na yado. Na kalau ya control tiga nandele ni buru-burungo. Rongoda na kalau se control tiga nga. E nandele ni buru-burungo. Matai ni kaya na takama na kalau. E na bola ya isea. Ni kuretaka. God dissolve the immovable mountains. Rongoda na bosa. He will dissolve the immovable mountains. Kwa sasira ni tosu langan na kalau. Baka idalatak. Kaya na takawa na kalau ina no mbula. Nyo sala ko tiko na no na iserau na kalau. Iko na no mitabi ngo iko mo lako tiko na no na iserau ni kalau. Do tala na kaya na takawa na kalau kana wili kana tiki na irua. Fire burn up the brushwood. Go if you have tiki na kalau that God removes the dead areas in our lives. Sana ka mate etuki na no tambula and the sirani kautatani rawa. Na kalau ni otosa na na iserau na kalau ngai kodotani na ve kaya mate tugi na nonta mbula na mbase ka na mbula. So na kamati ana lasu na kakase anta tata tiko anta seka tiko ni tala itaka
Pakasa normal tu weekenda. Iyo raunga ni lei wakawai dalataki. Ni dalako na nona I serau na kalau. Ko tu na tuki no ko ya. Na tiki na rua na rongo da tiki na tiki ni voltamungo. As fire kindle the brushwood, as the fire causes water to boil. Na ya me ngani mbuka baka kata na wai meronimbu ekina. Kani karua ni kaina da kamana kalau na aisi a ono sagabul kaba na kalau na bakalesio tale mai na be kasayal. Kila na matakani kuwa lemona kanta sava kaya lia. Sona sa do na bagono sa ulu badava. Era sa kaisa sayali na be nrakingo. Senga raniali ya na kalau rani bakalesio mai. Nraki kami dani bi lomani na lomani matabu vale. Nraki ni bi lomani baka vitamani. Na lomani cell group do yado kina na nraki to tokaya. God will restore back that life into your life. The restoration. God is the God of restoration. Tukuna bango ko patemio. Tuna tisu tukuna mai. Tell me what you want me to do for you. Or tell me what you want me to restore back to you. And that blind man said, Lord, I want to receive my sight. Jesus said, receive your sight. He restored back the new sight to that blind man because God is a God of restoration. Korani restore tagamai. Na be kasayal. Rongoda. Da sa isa sayali na baka binibinaka. Isa sayali na bilamani. E na lesumai ni oti na sokalungo. Namu no matuvale sabian tuindu itigombeka. Saya tu mai na tuindu baka be watini. Kasanga tiko na biro ngodi. Sabia baka samada baka nananu da kasami tumbeka. E sa katiko bengo kulagtaka. Lakonga na presence ni kalau na kalau na resto takatalna. Sega tiko na lako do na marama alaka ni bioti ko riwang ke se sama te otina amane gele ba ko takata simber ba wat se ro vita utingan do na durbo ra uya wa kisar tu nan royam bagini mbula esa retal tu na marama ko na durbo ko ba kai postal tu sir so na ngonela ali kere ko me masulaki o kaya ro sa ba mau sisia na sir ni masulaki guri Patikan rosa ba mongo na masulaka. Ausaka terung masumanta ka me buki ko na klu me sulebi ko na bagavio. Ngani masu. Dan sing saro kana ko sa tuno ko I taltal. Kada rosa ta ka mongo ko na turubia patana ngonela. Rosa la ko na richo ko na serke nga langa mai. Sa ba kimbal tek tigo biao. Okay ko kemni na serea baleti biti to udoko. Sengan dimbaliti ke mundo nga meriwanga. So na makasama sana baya. Ni oyali mana presence ni kalo. Sana ndo atani tingana no mubakasama. Na sere sana sere davi ko. Na rei ni mata sana rei davi ko. So na bi wali ala ko mai sa to bakatani vi ko. La ko nga na presence ni kalo. Kalau biya bo sa tigo biko. Tuna tiko aise ni na bakalesio ke de mai na kaloya na beka ke de sayali melesu mai weekenda restore back. God is a God of restoration. Na ngau na ento lako mai kina na kaloya na yame ni no nambuka tuna tiko bango rodra ke ni volta babalang tuna bango as fire kindle the bushwood as fire causes the water to boil. Na kaya mostiki no aise angoka se na kaya na kalo no na resto takatale mana kalo en donan raki samba tambatatu donan raki sabakai longa da na yame en rani baka mutara en dona wai batamata na kasaya lagi na non tambula rani baka lesio mana kalo kenikava. God will restore victory into your life. Nagula ka wabo kitingo na bibalotaki o kilani sa oti mai serua mai bunimbau o sangirta wanun to ital gasen central eastern tal gasen ben sa tanga man monit sangirta tu man to lilina bu se tal ker ni mai ndo na mada o nimber na signi sutu saka I kamani ni ngir ngai aberto serua motor tong
bertungar tu balaga tu na bibalo tak kesantonu ya tu sana lay bibalo tekiani ako mayroon na turangan bali may naitasiri may satikibu doon na program ni lotu yung naitasiri may tikibu sarangan na singatang bumaingo may lako kaya kinabi waswasi ni lotu yung sila na tikibu na waswasi matay lombaw harto tiki kaya na korbatu o na iruku-ruku kinabi kor-kor tiki kaya tiki kaya sa ngandreviti ko na iseraw ni Kalau sa ngandrevi na all nations sa ngandrevi doon na tamata ngandreviti ko na iseraw ni Kalau na kaya na kawa na Kalau ngoka kaya and when God comes down there is a spiritual victory over the worst enemies tingong baka nakimeda takaka ni buto-buto baka sangati ko numambula o iko lako nga na iseraw na Kalau kako ni valu singaw na vitalo no taka na ndrendre kuni vile valu singaw na vitalo no taka na meda kuni valu singaw na vitalo no taka na kai sanga ni rawa ni lako na iseraw ni Kalau na bonoya na rawa ke kina na kai sen raw dona turanga wa saukuru na barong timingo di Sulandi ko sa decline tagi ko na PR decline atarabanga na deport tal sa decline tag do romas ya bital no application kay bital no application do nga na madawa sa solital no na PR ya na kara da ka na Kalau la ko ngai ko na presence ni Kalau o sama sumostigo na matagani ko am bital tibi na turanga lelebu rangan rebo tu lebu na ka viau sabalabu na non ramasu sabalabu na non ngangandre sarlina no matalimbeka ni sa senga ni raw senga iremera lako mai viau na nongu iserau au na sotaba kede bukan tua na beka kede membaletir lulu lebih ko to sam tu lebih ko sarau na kau ngandre botiko no na iserau na Kalau dona ka na da ka na Kalau na boleh ai sengo ko na baka rambi lebu takana no murai votu enlarge your visions nintau yali na rai votu rusa saranga na tamata hiko betiko na no murai votu no mlako watike na Kalau singa ni lako ena vakasamo lako ena rai votu sena veka e baka rai takabiko na Kalau tu na bango Solomoni ni senga na rai votu na rusa na tamata without vision people perish. So totally without vision, people unrestrained. Sanga ni longa vina kanambula, nyo tositiko na na vakasama ngoka na buddha ni valo na setaningo. Ia na nomo vakasama ona ndauru vaka nga mena kao reida, kena kao rongoda. Balate rua na mata kina nomo mona. The ear gate and the eye gate. Na kao reida kina kao rongoda. Ia na Kalau ko sanga ni vaka may na ear and eye gate o koe dhaka may na elomu baka tawa baka vinakan na elomu e na taka may kia na ipure-pure e no mumula tuko na bunuay sa Sindrawa sa Ndrendre sa stage 4 na cancer ya sa rongoda ng telingamu sa reida na matamu na engomu ni Santo Otani lako na isaraw ni Kalau he's a God of restoration ko na kautigo may ko sa nakaboti ko na nakaboti nga koya na nakaboti nga na kain to no me nakaba lago ngai ko na iserao na Kalau na mataka ni singa na indai na ngai basiga na kain the impossible becomes reality na kasar ngai to ndrendre sana kantina kina no mumula o talo na tating dito na marama sa 2% na kidney may lotoka kero yung masulega ng bongin bugi lulu mataka ni lotu lebu lita kabi yung bulu lotoka sira lako tunga na bi yung bulu mong ele sumai sa tabag yaw na marama ko kenta ro amma suna bongin balta nung kidney aro na pasyente sabaw ngale check bulu bulu ni kuwa don na raw talo tuna pasyente na kidney sa ni don na way ni mateng nubi lako nga na serao na Kalau na ngaw nango na kami da kevin imbula sa tigo kevin na serao na Kalau sa senga ni tigo na bono tigo na bilioni sa na bono tigo kina na bale totoka sa na motoka rei vinaka sa na lako ibalangi sa tigo mai balangi kami de nembula sa tigo nga na serao na Kalau ana katugo na tigo tevita kara sa tuwe balu matango na mati bolo lebu singre
Kasaba ka torni walu dotono mena bakakin. Kerbia kenene lewangu. Erna tarame kembali. Yo yau nongo sana. Doang na kausangan reboti. Ongoringa me utiko nga. Ena bali choba na besinga kete nga nungu. Nana isera na klo. E tiko kina na iwali kete ni nondelenga. Nindalako ikia keni ototi. God moves on behalf of the one who wait upon him. Nindau toso na klo. Veira era do warra ki kwa. Kwa sa kanito so vinga se leu, se vital talangasi. Kwa toso nga ke warra ki kwa ive. Ena no na isera una kala. Niko sa sina ina tamatalotu, sa laila ina tamata erbangrana no na isera una kala. Sa sina ina tamatalotu, sa laila ina tamata erlomana na kala. Nikua ninda lako nikua sangaiko. Rokana biotini mai serua. Tal que rusa vivo saginga darusa marra na sabani kalu moni tingaya $1 no malangi sambasi kana kalu otio tingani good news via tu kuneviko kalau na bambula iko bambalabu mona serava na kake ena resto takamoko no mula vida ni tiko na mataka ni singa ndai ni sabaka tatarotiko na mate to vike munitiko Rere sana ala koso nung kumbula. Ana leka nung kumbula. Na good news ngo ko iko nang bula binaka, o nang bula balabu, o nang bula binaka. Kalau na basuka ke demai. Na condition ngo iko manalako ena na isera o na kalau. Usip tim do laga ka mandamai. Dona kami kamida na na isera o na kalau. Na bunoya e tiko kete kina na kaya maletiko. Santa utoso na kalau lakata keting mana orang na ital talangasi nia siratu kalau yang nambasi kaki na nomumbulan iko. Dona kami comida ninda tu na na isera na kalo. Nangau na tiga bukin na non de lako. Sindo na ilabo itu saungan reba nga mau tu nga na isera na kalo. Au rei dani pisota kana na program na wanga buka. Kena ni sarunga ni lako tiko mulai walo teke obalau samber ni dona nungku motoka au samber tiko lima na kaloko me buka kina na wanga buka ngoe pana no meu kete mena kalo di kuah au saya to no wabu salim wabu no sori salim na kaloko teksi na kendia sa usata puta tinga cisu apa review tu na kendia au saya to nepot ratu teranga ningo levi au ngole tiko yo balau Mulai songatan to na bibalo taki. Isa ni musota. Sabu kana wanga buka di sambera. Au kai beroto na le songatan tikon to na bibalo taki obalau. Karo to kemani na wanga buka balau indua nga sabu ko ti oni sambera. Au kai beroto na le songatan tikon to na bibalo taki obalau ni kuah. Roto bakar to rarot ki onanum di ubaka lili roto. Kitong kai dur na bunan to mbiukin na kato meli ponta na wanga buka. Kitong duriga mai lang miki. Rida, sing total na wanga buka kel tungo salah koti obalau. Duisar tunga apa ya? Sabu katal tingo mai na wanga buka mai obalau. Bagaimana nih meu kel tingo na kalau ni kuah. Mai ro pai lati kerus sing ni bekilai. Dusiau meu bondo ya ni. Sarto beti tu baka mani kamba meu butu kina mula kalau mani wanga buka wanga meu somro mantan nungki bondo. Sebenarnya somi tu ni bondo. Somo tu bondo kita salai kele obalau. Sage kur to pelati. Pelati nada. Seri kela nada buka le stele ni kina. Buka pelati ke senga no buka le senia. Kem do se buka cungango. Ngi bana no biau cunga na turanga. Na kai tiko na na isera. Na ngau na satu ko na kina berandini na sa stage 4 ni cancer. Ruangan na mata sana mati.
Kerong kay lako na nanay siraw na kalo. Rona madaw ay kay kota tani banduan na mati na cancer. Na kalo. Sagay sudundun do tiko nga tebita. Mana numi au tiko na kalo ni kwa. Rong kay sudu talo honi kay mima. Sembula bina katua rendini. Tuna kana tutoka. Ina na iseraw na kalo. Honi aparalasi. Sekali lai. Vivi bagi may nabuhay suba. Ito sa may rivi ko na buni wa ilebo ni ngoan ito na kay Afrika. Sa andame to kasi nilongan ni Lubenggo. Rato sa kayo ko nadaba. Na Lubenggo ngo. Kito kuna vi ko niyo kaya sana paralasi mo kando binakadake me mate. Palit kay mula sana susungat tungayan to na paralasi. Oh, nakabor niya logo. Sa tikin durunga, na silonga. Sa kaiwana kalo. Jame sa dua tini kabitu, nabi kami nakakedenga na takamay laki wana tamararam. Tamagu. Sige ni magkarabi kami ni imbalatan na pralasi. Ibang bulan na lubeko. Serto wano na tunga na bunuay sa duri sa kami na lubeko ko. Ang sabura ka kada na misin lomba tua. O sing nakali terang kami na review siya tama. Sambulan na lubeko. E baka na numiyaw tiko na turanga. Gorin na nunggu iserao. Awa pralasi. Saka na bunuay. Isa singa ni rawa. Biada wana nunggu mati. Tuna tibiyo na kalo. Tuna bir. Merlaku may na nunggu iserao. Lama ni pralas ya. Tuko na nabunuan ni sabu na sutu ninda kungu. Sinraw tali ni ombola. Kalau baka mulai umuhuran ni may baka nanumi ko nindo atani. Totani na iseraw ni kalau. Kaya tevita in your presence is fullness of joy. You know, in God's presence, fullness of every good things. I know you're going through circumstances, battles of life, trials. Today is a day you must come to Jesus, into His presence. Ni mate to alas rus ni avan in the presence ni kalau tu tak kena mati. Turun rambalabu tini karuan nembak ini avan ni serau ni kalau mundo ni dapat indra. Na serau ya berni bisau never change and never fail. Nada kampai turana tal kas. Lawang ana sampai bita wiki manina kalau. Matakai dai. Okila ni sona kai biar wasia na turanga. Ina ngusuna nona teman. Hallelujah. Ya lo mana no isera udah kalau. Ono stava na kalau ko hever entu entu. Na kalau ko rawat na kaki tengah. Ikila o tebi tangkai tu kono ko na same viu sung bulu kedua. O ko sa ti kono no tigo ko sa hever sara. Ena tiko nga. En eloi koya sako kawa. He who dwells in the shelter of the Most High. When you come into the presence of God, you will meet the Most High. Sarauta, meyama bala na ulu ni madua. Bala tayo senito na ulu ni madua. Me dedere laki, me beko ako dedere sara. In the shadow of the Almighty. And ayala koya sako kawa. Laku main na iserau. Mustabi koya sako kawa. Na mate enayali. Na ndamudamua enayali. Na buto enayali. Nyo laku mai koya sako kawa.
I will say of the Lord, my God, in whom I trust. Make him Lord again. Make him Lord again. Nanongu kalau, nanongu kalau, nanongu kalau, au na mararabi bua. Kaku ni mararabi na nomu zakaka. Kaku ni mararabi na nomu itutu. Kaku ni mararabi na nomu buku. Kaku ni mararabi na kau tokiana. Mararabi bua na kalau. Come to the presence. Come to the presence. Watu nungu muitabi sawati. Awatu kuna kira. Ni akau peralasi baik dan lupa kugarela o Kristina. Aku kuna tale. Peralasi baik o Kristina. Tu kuna muniwai. Ni arthritis. Tu kuna tale tu ada muniwai. Ni gout. Iyo. Tu kuna tale tu ada muniwai. Ni okoya. A mild stroke. Senga, eme bare takinga kina na kaukawa nikalau. Hallelujah! Yes, Lord, in your presence. Hallelujah! Come, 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 come to the presence of God. Hallelujah! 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Sabakilao tibita ni saya lima na isaraw ni kalau. Ena sa lima sa kabul kedua. Ngay tangi na talo kaya nandraki ni bulaya. Ngay bago na katuno kaya. Nikaku ni mga sebiyaw tayo may namatamu ni. Nikaku ni kau tayo na namuni alatamu. Bago na kinababalangi. Do not cast me away from your presence. Do not take away your Holy Spirit from me. You can't afford to live a life outside the presence of God. I say that again. You can't afford to live a life that is outside the presence of God, because everything about you is in the presence of God. Search me, O God. Search me, O God, and know my heart. Kakilayaw. Raya sa santo na ito malabayaw. Ningay tumeriyaw ka na salagi ng bulutang mundo. God can restore that relationship today. Daw madamay, daw may bebo sa ibata. Sakay ko choba. Kaya makasama ka na kulkulan na naman ito ipalabalata. E na bula-bula may makana uda bula-bula. Kaya makasanta mo makula. E na makana buti ka na sipi. Saka nilaga-laga na liga na may todo. E yan na may mga bulay. Saka talaga ni bibi na talaga na. Meron ka na na mumaso. Patusangan na bola in your presence. Langabatakig na worship him. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. Jesus, Jesus, hallelujah, hallelujah, Jesus.
from God this morning. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. Jesus. Hallelujah. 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 Bakal suwi ko na baka binibinaka. Bakal suwi ko na baka binibinaka na singin ko. Father, they have come to your presence because they have heard you and heard you clearly today. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Turang era lau may nanumuni siraw, balat ini rongodan ang tumamuni, raw na bakang po tumay na borong, kinupose Kristo. Binabagalim na turang ay nanumuni siraw, etiko kina ng bula. Kaya may bakit sa ng bula, na kaon nito ko na, may kanto, sereka may buru-buru, sereka baki na may lumalangi, sa sereka ng bula binaka, buhay na lubya mo ni, ena kawin singin ko, ena kaukuman na niya day Jisu, ireralaw may retobi mate, binawala mo turangan na damuni na yada ni bula, na namuni kakasibi, tukin na ng bula, na namuni tutuli sulu, tukin na ng bula, na namuni wasa, tukin na ng bula, o nito ko na daw, radio ni usang bula, daw ng bula talaga bukakin, eda day Jisu, sa sereka ng bula binaka, may ireretobi mate, ersa bula ena kaukawa ni aday Jisu. Irretigo ke irana barongo tigo mai. Turanga ke memisa sereka ng bula beira. Ena matakan singini ko ena kaukawa ni aday Jisu. Turanga dui na kaira kauto mai. E ke memisa tuena nomni bosa. Tombitu buana nom da ulama oda kedanga. Ni sando no numi ke mdo ko. Turanga wabi binaka. Nindua ena numi ke mamitiko. O ke muni na kalau ena singende nai. Ve kaira kauto mai na non rei dola. Mangur sakote lesu no muni bodego sing ni sulia rau pura era sakote lesu ni beso tabi nei dur ni buli nei boto nei sauni kakana nei sauni mbili nei sauni ongo bawe kani kena ongo kedanga temangur sa kauta no muni bodego sa koto bata kena sauni non rak wakatake kere no mataka ni sing ni ko ena kau mana ni ada Jisu. Turang abina ka bale abina nomuni serau satu kina na bay kami ang baleti kay mami. Saraw to betu kuno te biten dua na kaungan na bay choba. Ang goring au singa tatiko. Meu tiko nga na balay choba. E na bay singa kita nga ni nong bula. Meu waray na langi choba. Meu baka taro tiko na balay ni soro. Tamago buke ki mami lao ni ko. Kaku talin dua na lom ni bay me ki mami raikina. Me ki mami sa tiko nga. Tiko nga na nomuni lam ni bai karai di kemu ni tiko mereka na nomuni lam ni bai tiko kino ko sa deder sara o ko sa kaukawa na nema mi kalau kema mi na barabi bua ni ko kema mi sa barabi bi kemu ni na nema mi kalau bina bale na turanga senjor ba buli di kemu ni oni wana no buting amuni weather no nomuni bosa sar bosa tina nomuni tomata mo bina na matani ko kemu ni oni na weather. All the promises of God are yes and amen in Him.
Ini iyo na vosa ni yala yala kevingani kalau. Mina kabale kime misa vingoma. Na vikau ni yala tangan na nomuni vosa na matanga ni kuah. Ena yalo ipamba uta mina walevu. Na nomuni yalo tabu ya bapala tigo ke. Mena vai dora. Me bakau ni sa vosa kina nema mi kalau. Na walevu na nomuni tumata. Tamani lau lako kime misa masuta tigo non bulan redini. Ratona isol-soli na makumbun rau. Kau binaka, kau heanga, kau teko. Ena buku ni kena kau tiga na kemu ni tugu. Wale butaki na buku kena matua. Na wale bena ilum ni bengkarabi kena rai botu. Wale le alisina na bola tau mondo. Moni de ngana kalau kema milolo birakede. Ina kena ndo ni bengkarabi tal ngase rua. Ena centralista na nongu kalau tal ngase moi. Tal ngase tuita buki. Ina kena na bengkarabi na be waswase. Ina na be bola. O tamangu ni bengkarabi ndo ni tau be barota. Na wale soli tal tingana ya ni velo mani kena dua bata muni baro kina na wale una breakthrough and I Jesus. Yes, we receive by faith and we declare it in the name of Jesus. And matani sena goa and tuda ke yo ira ke na tama and ve wase and tuda ke na tama membula o viti ke bura muni baro kina na kalo. Na wale besar kay bagas kay mimbatan nom ni lom kay nom ni bodengo polom kay non bodengo ni kalau kay usi vitra ka kay kile rawa tikatawan non bulan na lubyan muni singani ko ni matak wani be singani membulo ni kelan dundung anak kelon svo makakusarangan ni mundo. Amen. Hallelujah. Don't share worship team. Basa sa ta kana kelo lulu ko tiga samo. Bless tay ko na ya Jesus. Dongana ibai bana numi bi kemani na ital-tala kasi ni bi waswas. Kemani na ital-tala tau doko na nom tambose na barong buka. Ningkai lang man nambosa ni ko tating man registration ni men's WM kina youth. Pagkakin na bi kemani man be sa ura-bura. Karon ni bako tamay bal ni bola-bola. Registration ni WM men's kina youth. Member na barong buka. Besa mata taba kalau ngatikan dapat na klo na mata kan isikan dai.